Hello, my smiling faces. So they have finally dropped all of the 2026 lineup or like pilots or teasers for the year for Domandi. So obviously I'm going to be watching every single one except for the Zombievor 2 just because I did watch Zombievor once pilot or teaser whenever it came out, but then I never watched the series. So like on the off chance that I actually want to go back and watch it, like whenever, like I don't want to get spoilers because I'm assuming the Zombievor 2 is supposed to be like the continuation of it. So yeah, so that's not gonna be in here, but every other one aside from that should be on this list. And I do have them organized where the first two, obviously it's gonna be I think My Third or Your Third, the actual official teaser, and then also Mr. Fanboy, because those are already set like series that are coming out either this year, like later this year or soon. And then the rest should be like in order of like my like what I'm most like excited for, like just, you know, in terms of like maybe like hype for myself or whatever. So obviously that means that Tomas Kong, Titi Por, and I think I had one more at the end, but those two are like, so Unknown Lover, and then I think Titi Por's was like friend benefits or something like that. Like those two are gonna be at the very end of the video, so like sorry if y'all were expecting that to be like the thing I watched first, but no, I leaving that for the very end. But that's how I have them ordered, so we're just gonna go ahead and get started, y'all, because it's gonna be a long video. แค่ไปตามตัวคุณสามกลับมามันจะยากเย็นสักแค่ไหนกันเชียวคุณสามคุณขึ้นไปทำบ้าอะไรอะครับ Also, there's like double subs. Should I just take off this? Maybe we should just take off this because like it looks like there's double subs. But okay, come on, beach. คุณสามกลับมามันจะยากเย็นสักแค่ไหนกันเชียวคุณสามคุณขึ้นไปทำบ้าอะไรอะครับผมไม่กลับเธอมาทางไหนก็กลับไปทางนั้นไปคุณจะไม่กลับจริงๆหรอครับผมยืนยันระยะทางใจคุณต้องมีสติมากกว่านี้ To bring back their boss's crazy little. เพราะความรู้สึกเนี้ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนไหนเวลาที่กูอยู่กับน้องเขาอะกูโคตรมีความสุขเลยว่ะไปแล้วเว้ยเฮ้ยกูทำไรแจ้งวะแกไม่ต้องกลัวแล้วนะผมอยู่นี่แล้ว They threw overboard like จริงเหรอครับพอผมอกหักผมก็เลยอยากหนีมาไกลไม่เป็นไรเลยนะคุณถ้าคุณจะอ่อนแอบ้างอะเราอาจจะเริ่มต้นกันไม่ค่อยดีนะแต่ว่าผู้ชายคนนี้รักเธอนะฮะพี่สาม who was that? เห็นผมทำไปเล่นไปซะทุกเรื่องแต่บอกเลยนะว่าการรักเธอไม่ใช่เรื่องเล่นCute. I don't remember. I think I did watch the. I was like, oh. Not the typical cliche of like, let me like just pretend we're making out in this corner so they can't recognize us. But I think I remember. I think I did watch the original like pilot for it, but it's been so long, so like I would need to like a refresher. But I think it was just as silly, and I think Max and I have done like shows like this before, so it's not too much of a surprise. But also, I think it's like, oh, like it's funny that the whole concept is like he left or ran away to this island to get over a heartbreak, but then he ends up falling in love with the person that's trying to bring him back. And I don't know if that's necessarily going to be like, oh, is it going to be equally as a heartbreak as well? Or I don't know. Interesting like concept, but I also like it's our first time seeing, well, not first time, it's like we've seen Max already with like his mustache before, because I think they probably were filming this at the time whenever we saw it, I think for like an event that they did as well. But yeah, I think it's gonna be really cute, really silly, really funny, and again, it's gonna be interesting seeing Nat play like a office kind of like secretary like worker and see how that ends up going, like how it ends up like working, because it's gonna be like again that contrasting of like, I guess Max's character is gonna be like, oh, you know, obviously like more like I guess in tune with like nature, but also kind of looks like a bum or whatever, kind of like you know like whenever you that stereotypical like, oh, like I'm gonna get away from everything and kind of like be carefree and not care or whatever, but still a little bit rough around the edges, whereas like Nat's character looks very like, you know, prim and proper, because like very like of a very like office worker, like very like stickler for the rules. And that's funny that they send him to like go get this character back, because it's like that's not, you know what I mean, like it's
kind of like he's definitely gonna be having a hard time. Essentially, is what I'm trying to say with that. So I guess that's like gonna be like the whole plot point of it, where it's gonna be like we're gonna see him struggling to get him to come back because he seems kind of like a little bit scared of him, or he's gonna be like, this guy's weird. Like, what am I doing? Like, you know. So, but yeah, okay. So the next one should be the Mr. Fanboy official teaser. So I am curious to see like how this is gonna look, because I do actually remember what the trailer for this looked like because I rewatched it not that long ago. So.อาชวินโกศลเกษตรถ้าพร้อมแล้วเริ่มเล่นได้เลยเนี่ยเหรอที่โค้ดอวยฉลามหนุ่มอนาคตไกลโคตรห่วย Oh. Oh, he said he threw. คุณไม่รู้เลยหรอกว่าผมต้องเจอที่อะไรบ้างอ่ะเก่งที่สุดแล้วดีที่สุดแล้วคุณแม่งโคตรไม่เหมาะกับพาร์ทเนอร์เป็นไงบ้างผมไม่ผ่านหรอกพี่เฮ้ยมึงผ่านเหรอ That's crazy. He threw like. ถ้าคนอื่นดูแม่งด่าตายแน่ว่าเป็นซาแซงชุบตัว ให้ผมบอกทุกคนเลยป่ะว่าคุณเป็นใครผมจำคุณได้นะ มึงอาจจะลืมไปนะเว้ยว่ากูกับมึงเป็นคู่จิ้นกัน มาเล่นเป็นไรอ่ะ เอ็กซ์ตร้าป่ะ เล่นเป็นพ่อ ลูกค้าเลือกว่า Why did I touch him? จริงยังไง เขามีกระแสไงตอนเนี้ย จะไม่ให้นายกับเติร์ดไปต่อกับโปรเจกต์นี้ พี่เขาจะฟ้องจะทะเลาะ โอ้ ไปไหน สันดานกูแล้วมันยังไง สันดานนี่เฮี้ยไงมึงไม่เคยอยากให้ใครได้ดีกว่ามึงแล้วนี่ น้องนี่ชอบสร้างแต่ปัญหาเนาะ โอเคงั้นเบรกกองเลยหลังเบรกไอ้ว่านต้องเล่นให้ได้ พอดีอยากทำงานไม่ได้อยากได้ตัวถ่วงผมจะพิสูจน์ให้ดู Oh. จะเล่นให้ดีจนแย่งซีนทุกคนไปเลย จะรอดูแล้ว Oh yeah, we thought. I think my friend was like, actually, it's gonna be August, so that makes sense. 100%, that makes sense. That it's gonna be like coming out in August because they've been working on it for a while now. But they definitely made that. It's supposed to be like a teaser, so like it's not like we got most of the gist from the pilot. So like if you didn't watch that, I feel like you probably would be like you'll kind of get the gist of it, but like you would probably be a little bit more confused because that one gets a little bit more context, whereas this is like. Just like I guess them showing like how the aesthetic of it looks like in terms of like the actual production value, and then also like the like what clips like I guess the most like important like parts that they've already filmed so far to kind of get you excited and geared up for it to come out. But I am really curious to see like again how that ends up going, because I feel like it's not the first time I've seen a show where you know it's about them talking about like, you know, like acting like or kind of talking about like the industry in a way where one of the people like is like either a fan like of like an artist or it's more so like, oh, the person didn't intend to like be like an actor, but then they ended up getting thrown into this and they kind of like see like again like that it's not all that it's cut out to be. So I'm again really excited to see. Also like this is a good role for Uu and Save, because I feel like 100% like they can do. We've seen them as real here, so we've seen that like little like bickering like between them in that a little bit. So it's gonna be kind of like similar in a way, but I think probably a little bit more intense because Uu's character or Save's character is just like, I guess he's just trying this out because like oh like I want to see like how this goes or whatever, and he's like doesn't necessarily like, you know, have any experience, whereas like Uu is probably like just like that, you know, kind of tsundere, kind of like I like to pick on the people that I like kind of vibe. So honestly it's like very fitting for them. And then also I'm just really curious to see like where Rujin and Patchy's like characters go, because I don't think they're actually a ship at all like in the book, so I don't know if they'll add that in here because they finally ended up becoming an actual ship. And then from whatever I think it was P off that was saying like talking about how he's really like how what's it called, James really like really surprised him, and like it's gonna be like he did a really really great job. So I'm also really looking forward to that, to see like how a little bit more snarky kind of like, you know, kind of like how he that whole like how he plays like one character like in front of the camera or like in front of people, and then like behind the scenes he's like a little bit more darker, kind of like I don't care like about my fans, blah blah blah, blah. So I'm really excited to see like how he ends up playing that from like the other roles that we have seen him in. But I think this is just like this is a sitcom, so like I don't remember if they had this in the first or in last year's like lineup at all, but it seemed familiar. But I don't know, but we'll see who's gonna be in this. I'm curious. Obviously, yeah, Poppy makes sense. Oh. Is it gonna be all like Gen 1 or Gen 2? Ooh, Tutor. Ooh, Yim! Oh, we got Ned in here too. Oh, JJ! That makes sense. Cute.
trying to. Oh. Honestly, these choices make sense. Like, how cute! Ah! Are they gonna be a ship in this too? Because that would be. Oh, are these two gonna be a ship in this too? I'm grabbing him by the neck scarf. Die. จมูกราชสีห์ปากนี่กระทิงป่าขาเหมือนกระสู้ใบหูทรงช้างหูกลางเหมือนกับหูแพนด้าพอเถอะยิ่งพูดยิ่งไม่เป็นคนเลยโสยันมาทีส่งยันมาทีส่งยันมาทีอ๋อจะห้ามทำไมนี่ชัดเลยดอก Dollar. Dolly. Oh, because they all have a D. Ah, I see. Oh, wasn't that the tea house? Ah, did it start? I was gonna say, I think who was it? I think that was the tea house owner from Love Upon a Time. But okay, like, it's giving me like, obviously the sitcom vibes, but like it's giving me kind of like the shows I used to watch, like old like sitcom, like Mexican sitcoms, because there were a couple of them that were kind of like that funny kind of like comedic like aspect where it doesn't really make sense, but it's supposed to be like funny and just kooky crazy. But the cast already, who they've gotten on here, makes sense, because I was like, Poppy, yes, Poppy, get your coin, because like he needs a show, so this is perfect for him. And then Max is kind of funny too, and Z is also kind of funny too. So, and then Tuna Yum are very hilarious, and same with like JJ. Like 100%, I would see JJ in here. I'm surprised by Net being in here, but I'm like, I wonder does that mean they're gonna be like, are those two ships gonna actually be ships in this show, or is it just gonna be like they just did it for the promotional pictures? Because I don't know, I'm intrigued to see where that goes. Like I'm glad that Poppy's actually getting like a show. So, and then it's like a comedic thing, and we know how funny he is from like his skits that he always does with like where he's like technically like supposed to be like the third wheel or like shipping like the ships, right? Like I think those are really funny, so this is like perfect for him. But okay, so I think the next one should be, I think they're actually gonna get like a GL, so I'm like, oh okay, I'm actually surprised, and I'm curious to see like who's gonna be in this, like if it's actually like, are we actually getting like actresses like in Domandi now, or is it just like is Domandi just producing the show and they're outsourcing like who they're gonna get as the main characters, and then also if they're gonna also be using their own talent to be as side characters. I'm curious. Did you know? อาจารย์คะเคสนี้ VIP เร่งด่วนค่ะ Oh, is it like a doctor? ไม่มีเคสไหนไม่ด่วนหรอกไปเตรียมแคทแลบ It's like a hospital, or is it like mystery? Like คนรู้จักเหรอคะอาจารย์มีรู้ she's like, I'm avoiding that question. ฉีดสี LAD proximal 90% stenosis จะเศร้าทำไมถึงมือแล้วพ่อเธอไม่ตายหรอกแพ้นั่นปากเหรอโอเคเอาใหม่เราขอสาบานว่าเราจะดูแลหัวใจพ่อคีนให้ดีที่สุดเท่าชีวิตเราเลย Oh, Miss Fan is not. เคยจริงจังกับอะไรสักเรื่องบ้างปะวะเราจริงจังเรื่องเธอไง The stories of people who don't understand their own hearts. Okay. คืนนั้นกับเธอ Do they mean like at a one night stand? Like what's going on? เป็นหมอนี่มันว่างมากหรอกถึงได้มาโผล่อยู่โรงแรมเราอยู่นั่นแหละก็โรงแรมเธอมีร้านอาหารนี่มากินข้าวไม่ได้หรือไงไหนข้าวเธอนี่พิซซ่าถ้าโรงแรมไม่เต็มนะเธอไม่มีวันได้เหยียบห้องฉันหรอก Oh, so she's a แพรช่วยหน่อยสิ
That's ชิดมันรุ่นไม่ลงอ่ะ she's actually genuinely asking for help, right? But this woman's drunk, like. Also, Dumandi loves a good mirror shot. Like we've. Also, you like Miss Ma'am, you letting her do that to you, like.ถ้าจะบอกว่าจำคืนนั้นไม่ได้ ก็เวอร์ไปหน่อยละ Not this song, the BGM. Oh, yep, with her stiletto. คืนนั้นมันไม่ได้มีความหมายอะไรทั้งนั้น ลืมไปซะ Oh no. Why? จูบกันไปแล้ว ไม่คิดจะรับผิดชอบอะไรบ้างหน่อยหรอ ทีไม่รู้สึกอะไรกับแพ้บ้างสักนิดเลยหรอ ใครบอก Oh, they went to high school together? So it spans over like a while. ใครกันแน่ที่ชอบทำเหมือนไม่รู้สึกอะไร ใครกันแน่ที่ชอบทำให้สับสนอยู่เรื่อย ว่าตกลงคิดยังไง ทำไมต้องไปกินให้เมาขนาดนี้เนี่ย เมาแล้วก็เป็นภาระฉัน คนที่ไม่ใช่เพื่อน ไม่ใช่ศัตรู It's like you don't know. แต่ก็ไม่เคยหายกันไปจากชีวิต ไม่ใส่ลิ้นถึงมองอะไร มองคุณสวย We like it. Okay, I'm getting the vibe already. Not the spring. Of course, the cliche of the sprinklers going off. เธอชอบมานั่งตรงนี้เหรอ Subs, hello? So it's called Did You Know? Okay. Okay, not too bad for like their first like GL, to be honest. Like I think it's very like the whole point of like the pilot is supposed to like, you know, obviously get people like interested and being like, oh, like where are they going with their like kind of give you a little bit of details without not giving too much away of like if it's based on like a book or like based on like whatever like the script is. So for that one, I'm like, it's interesting to see
I feel like whenever are the ones I've seen like where it's like been like a doctor romance, it's always been like a murder mystery, like, or it's like like murder mystery, like doctor with like a detective, and never like actually, or like triage, where triage was again like it was, they were talking about like it was like a hospital thing, right? But there's still like that mystery or like that supernatural aspect of like the time like changing and all that there. Where here it just seems like it's very much like, oh, it's like I guess a cardiologist with like a hotel heiress or like owner or whatever, and yeah, and but apparently they kind of like already knew each other since like school, so it's like, oh, it's like again like that whole like ambiguous, like, oh, like will they, won't they, or like do they like each other, do they not, like, and then kind of them just trying to figure it out, and I guess that whole moment of her like getting drunk is like the factor for them to like try to finally like either realize or like finally like move forward in whatever like this weird like not weird, but like, you know what I mean, like that gray area of like a relationship was. So I'm like, interesting. It's again very much, you know, them kind of easing into it, where being like, oh, like this is like, you know, just their first time like doing like or seeing like what people think, and they probably will end up, if people like respond to it well, obviously like they'll like, okay, green light it, we're gonna do it, right? But or they're probably gonna do it anyways, but like, you know, just to get like a feel on how people like will think of the like script, and also like the chemistry between the two actresses, because I have never seen them before. I don't know if they already have had shows before like separately or if had to work together or not, but very curious to see like where that will go for them, because it is gonna be their first time doing a Geo, and I'm glad that they're kind of like, you know, giving a little bit more variety and kind of delving into that side instead of it just being solely on BLs. So yeah, I love that they added that in the lineup. So we're just gonna move on to the next one. So this is, I think, is a Z Nunu. I think one of them's like a pilot or a either a pilot, or I think the other one might, or one of them might be a flight. I think Nunu might be a flight attendant. So passenger seat number X. ผมเกลียดฤดูฝนเพราะมันทำให้ผมคิดถึงเขาคิดถึงวันที่เราเคยติดฝนด้วยกัน Why are they broken up? You're gonna give us a heartbreak between Z and Nunu, really? Well, we haven't seen one like that, you know, where they were already dating, or like, and then they shows like the... Oh, his hair! Love at first sight? คุณจะไปไหนล่ะครับ คณะบัญชีครับ งานแนะแนวจากศิษย์เก่า รุ่นพี่นี่ ผมว่าคุณกางโล่ไปเถอะ Why wouldn't you give him the sleeve with it too, though? คุณเอาไปเถอะ เดี๋ยวผมไปอย่างนี้ก็ได้ ผมรีบพอดีมีนัดนะครับ มีนัด วันนี้เป็นเย็นวันศุกร์ด้วย เพราะว่านัดกับคนสำคัญ เพื่อนครับ Now you just already like, that's how you know someone's interested in you, because they're like, oh, you're meeting your significant other, kind of gauge like, oh, are you single, are you taken, are you not, you know? เดี๋ยวนะคุณ เดี๋ยวครับคุณ ชื่ออะไรครับ And so it starts. Well, so why didn't you give him the sleeve to your umbrella? 2? Is his name 2? ผมชื่อสอง Oh, Song. ของสายการบินซื้อ Oh, he was like peace. Ooh, come on, like teal, like, I don't know, is that, what do you call it, like a teal, right? ตลอด2 ปีของการเป็นลูกเรือ ชีวิตผมไม่มีอะไรนอกจากทำงาน ไม่ว่าบนเครื่องจะวายป่วงแค่ไหน ผมรับมือได้หมด ขอโทษด้วยนะครับคุณผู้โดยสาร เนื่องจากการสื่อสารที่ผิดพลาดทำให้ตอนนี้เมนูไก่ของเราหมด แต่ว่าทางเราได้เตรียมเมนูปลาซึ่งเป็นเมนูซิกเนเจอร์ของสายการบินเราไว้เรียบร้อย คุณผู้โดยสารสะดวกจะรับแทนไหมครับ Okay. หรือไม่ว่าจะเจอผู้โดยสารแบบไหนก็ไม่เคยเป็นเรื่องยาก Until
Cute. Sir, your behavior is currently disturbing other passengers. Come on, English! We love it. Calm down and drink this water. ขอโทษด้วยนะคะ ไม่เป็นไรครับ น่ารักก็ได้ เท่ก็ได้ สมก็เป็นผัวในฝันสุดๆเลยอะ โอ้ เลิกมโนสักที แซวเล่นเอง ยังไงคะ คืนนี้ไปดื่มไปดริ้งกันไหมสามีค่ะ ไม่ได้ พรุ่งนี้มีสแตนด์บาย ไว้คราวหน้าแล้วกัน แหมพี่สองขยันจัง จะเก็บเงินไว้แต่งงานเหรอ แต่งกับหนูไหมคะหยุดค่ะกูรักของกูมาเป็นปีๆ Oh, so she's like, I don't have dibs. ของแบบนี้ใครดีใครได้นะคะพี่ Not like the less. ว่าแต่พี่สองมีแฟนหรือยังคะ ไม่ครับ ไม่มีแฟน พี่ไม่ได้ชอบผู้หญิง Oh, I was gonna say like, yeah, like not you. Both of you to assume. พี่ก็มีสิทธิ์สิ Ah! มาพี่ถือให้ What the heck? ความพยายามอยู่ที่ไหน Wait, what is he doing here? I have not seen him in a show in so long. I'm pretty sure this is the guy from Two Moons, like the original Two Moons, like that was shipped with Bass. So I'm just like, he has been. I think he might have. Maybe he might have been doing Lockhorns, but I have not seen him in a BL in quite a minute. So I was just like, sir, hello. ความสำเร็จอาจจะไม่ได้อยู่ที่นั่น โอ้ซ้อม เราเล่นนะครับพี่กรณ์ขำๆแต่แล้ววันหนึ่งผมก็ต้องมาเจอกับผู้โดยสารคนนี้ ขออนุญาตเสิร์ฟเอสเปรสโซ่ร้อนครับ Ah. At the time, 30,000 feet and in the air. It's like, it's destiny. ผมจีรพาสกิรติถาวรผู้มารับหน้าที่ CEO คนใหม่ Come on, ของ CEO. Silver Lining Air Oh, he owns ขอ the ขอบคุณลู airline. กเรือและพนักงานทุกคนสำหรับการเปลี่ยนแปลงกระทันหัน หวังว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อการร่วมงานกันนะครับ ผมอยากให้ทุกคนตั้งใจทำงาน Oh, อย่างที่ทำ no, not that. Because, like, he works for ถ้ามีอะไร the. เปลี่ยนแปลง And ผม he's จะ like. แจ้งนะครับ สำหรับคนอื่นเขาคือ CEO แต่สำหรับผม เขาเคยเป็นคนพิเศษ He was. What does that mean? พี่ว่ามือเราว่าเหมือนกันนะเนี่ย พ่อใส่แหวนแล้วดูดีเลย เหมือนกับพี่ไง Oh. โอ้พี่พาดา Oh, so they broke up maybe in college and then they meet again whenever they're both are อยาก okay. ซื้อแหวนแรกพี่พาด ก็ถือว่าพี่ให้สองยืมก่อนไง ไว้สองมีเงินแล้วก็ค่อยคืนพี่ โอเค นี่ แต่สองอะต้องสัญญากับพี่นะ ว่าจะใส่มันตลอด งั้นพี่พาดก็ต้องสัญญาด้วย Cute. สัญญาสิครับ We all know how promises go though, like. ยินดีต้อนรับผู้โดยสารทุกท่านสู่เที่ยวบิน Oh my god, he ended up being like the. Oh. ที่จะพาผู้โดยสารเดินทางกลับไปพบกับรักครั้งเก่า To reunite with your old flame is crazy. ใครจะไปคิดเนาะว่าอยู่ดีแฟนเก่าจะกลับมาในฐานะเจ้านายอีก Okay, so they did break up. Okay, okay, okay. แล้วไง มีสิทธิ์รีเทิร์นปะ ไม่มีอะมันเป็นอดีตไปละ Oh, clearly not. แล้วตอนนี้เขาเป็นเจ้านาย เราเป็นลูกน้อง แล้วเขาคงมีแฟนใหม่ไปแล้วด้วย Not him overhearing this conversation. ผมมาเข้าห้องน้ Oh, he's wearing the ring on his necklace now. She's like, well, this is awkward. I'm leaving. She's like, bye. She's like, I read the room correctly. Yes, I'm leaving.
He's like, you still wear the ring. ยังใส่แหวนอยู่อีกเหรอ Yeah, we all know what that means. Like, if you're still wearing the ring that your ex gave you, I'm like, are you really over เกิด them? เดือน2เหรอ พี่พาดรู้ได้ไงอ่ะ คนอื่นก็ชอบถามสองอย่างนี้แหละ Oh, song. Okay, okay. ปกติคนอื่นจะเดาว่าสองเป็นลูกคนที่สองมากกว่า พี่ไม่อยากเหมือนคนอื่น ยังรักแต่เราเลิกกันทำไมอะ พ่อแม่เขาไม่อยากให้เราคบกัน Oh. สองนั่นแหละที่ไม่รักพี่แล้วมากกว่า ก็ถ้าเชื่ออย่างนั้นแล้วสบายใจ พี่พาดก็เชื่ออย่างนั้น Oh my god, why are we doing? Why are you giving us a heartbreak series for that? I guess they're trying to make it interesting, right? Because we haven't seen them do something like this. จุ่มนี่จะต้องทิ้งอนาคตตัวเอง ทิ้งครอบครัวตัวเองเหรอ Oh, he's like, I don't want to be that person that does that. ส่งพี่ทำได้เหรอ ถ้ามันจะมีอะไรที่พี่ทิ้งง่ายที่สุดตอนเนี้ยมันก็สอง Ooh. เราเลิกกันเถอะพลาดปล่อยสองไม่เถอะ Oh my god. I mean, we know they can do emo hours, right? But like, วันหนึ่งเราก็แค่ต้องแยกย้ายกันไปเติบโต แล้วก็มีเส้นทางของตัวเอง so why don't you just go after him? Like, แต่ตอนนี้เส้นทางระหว่างแกกับเขาอะก็กลับมาบรรจบ yeah, I've กัน already อีกครั้ง crossed, yeah. คุณพาด พี่พาดเรียกพี่ว่าพี่พาดถ้าสองไม่พร้อมพี่ไม่ว่าพี่รอได้ แต่ถ้าสองคิดว่าตัวเองไม่คู่ควรกับพี่เพราะว่าคำพูดของคนอื่น พี่อยากให้คิดดูอีกที Hmm. คุณพาดรู้เหรอครับ พี่ไม่อยากให้สองเสียใจกับคำพูดของคนแบบนั้น ให้โอกาสพี่อีกครั้งนะครับ แล้วสองจะเลือกยังไงล่ะ จะกลับไปอ่านหนังสือเล่มเดิม หรือจะเปิดใจให้กับหนังสือเล่มใหม่ Oh. พี่พาด แหวนอยู่ไหนสองพี่ถามว่าแหวนอยู่ไหน เรื่องของเรามันจบแล้วพี่พาด พูดสิสอง You don't let me. Of course. We know where this is going. Ah. ถามใจตัวเองดีๆเธอสอง ว่าแกอยากกลับไป Okay. หรืออยากเริ่มต้นกับคนใหม่ สองแน่ใจเหรอครับ ว่าเขาจะไม่ทำให้สองเสียใจอีก สองแน่ใจครับ เรื่องผู้หญิงคนนั้นล่ะครับ Ah. ถึงเราจะย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ แต่เราเริ่มต้นใหม่ด้วยกันได้นะครับสองให้พี่จีบสองอีกรอบได้ไหมครับจับได้แล้ว จับได้อะไร สองไม่เคยไปไหนเลย แหวนก็ไม่เคยถอด เพิ่งถอดตอนที่คิดว่าพี่พาดมีแฟนนั่นแหละ วันนั้นจะโยนทิ้งลงระเบียงแล้ว เหมือนจะสูงขึ้นนะเนี่ย เมื่อก่อนรู้สึกว่าต้องก้มหน้ามากกว่านี้ Ah. เมื่อกี้คือวิธีเช็คความสูงของพี่พาดเหรอ Ah. Like, let me do it too. Haha. ก็เหมือนจะสูงขึ้นหน่อย I didn't have to bend เมื่อ up. ก่อนต้องขยันมากกว่านี้ I didn't understand. สองไปแล้ว ไว้เจอกันบนเครื่องนะครับ คุณผู้โดยสาร01A. He always chooses the same seat because it faces it's near the exit, yes, but it also faces where the
Come on, breaking the fourth wall and looking at the camera. That was basically พี่ that's มีอีกหนึ่งคำถาม I guess basically the thumbnail. ก็ย่อพอนี่มันเป็นกองทุนยังไงนะ พี่พาดถามอะไรเนี่ย ขอทราบรายละเอียดหน่อยครับว่ากองทุนนี้มันมีเงื่อนไขยังไง พอจะได้ทำตัวถูก พี่รู้ใช่ไหมว่ามันแปลว่าอะไรหึ กองทุนกู้ยืมผัว งั้น พี่ขอกำหนดเลยนะ กองทุนนี้ให้เปล่าไม่เอาสลิปเงินเดือน ไม่ต้องเอาสเตทเมนต์ย้อนหลัง ไม่ต้องมีคนค้ำประกัน ไม่คิดดอกเบี้ย ผัวต้องการแค่ ความรัก Cute. อืมอืม Like, now pay me. ปวห He's gonna put his face. Yeah, I know it. Cute. Also, these are so long. These might as well be considered like a mini episode, like with how much they give you in the, in them. But I will say, like, it's nice to see, you know, them kind of backtrack for them, for Z and Nunu, because we've always seen them, like, as either, like childhood, like, childhood friends or childhood, like, to lovers or whatever, or enemies to lovers, where, like, they don't like each other at first, and then they, like, grow to like each other, or, like, the misunderstanding of, like, one of them being in love with them already, and then, like, or they both already have been both in love with each other, but then misunderstandings, right? So it's nice to see, like, oh, they were... them kind of basically, like, I don't know if they're going to start off with them meeting each other or if they're going to start off from, like, the present whenever they're already broken up and then move to, like, oh, him retelling, like, their whole story of, like, how they got together, like, why they broke up, and then they end up meeting up again, and then, like, seeing, like, that whole aspect where they're already in love with each other, but they're just broken up and kind of getting to see, like, them hurt or have, like, that heartbreak in a different way than, you know, us getting to see, like, that always that normal kind of way they usually do it, where like we find out like they obviously know each other and then they kind of build a relationship up from there and then they end up being together. So it's like a different twist for Zinunu. It's gonna be give us a lot more of your in your feels, which we know they can do from like seeing them in Cutie Pie and seeing them in The Next Prince, because they definitely gave like that heartbreak kind of like sad vibe. But here it's definitely gonna be like about heartbreak. So I am intrigued to see, like, it's gonna be really cute too. I think it's really nice seeing like Z not being, you know, tsundere. It's like him just being very like sweet and loving, and then I think Nunu's character is similar to like ones we've seen before already, where he's very like can be sassy but also very, again, very like cheeky and very a little bit like tsundere, where he's like, I don't care about you, but obviously he's like, yeah, I do like you or love you. So yeah, I'm intrigued for, but and then also it being because I feel like we haven't seen many that's about like airlines or like kind of like pilot-esque like vibes. So it's like a nice new introduction or new character plot from that. But okay, so we're gonna move on to the Khemjira special series, and then I think after that it should be the animated series, which I was like, oh, they're giving us an animated series. I'm curious, like I guess because it did so well that they're just like, oh, we should try and see like how that goes, and it might open up the world, like open up more people to like, you know, animating a little bit more like Thai like series in animation style. So now you using Grandma C or oh. Yayสี Oh. ยายเอามาให้หนูนะ อะไรเหรอครับ Someone's vital force. I'm like, we've been waiting for this. It's been almost a year. พี่ทำเขียนตื่นหรือเปล่า เปล่าครับ แค่เข็มฝัน Oh, Dong and Egg. ถือว่าเป็นเรื่องดี Oh, yeah, that's right. That's right. That's คง right. จะมีเรื่องดีๆเข้ามาเรื่อยๆเลยนะ ดูแลตัวเองดีๆนะครับ พี่ไม่ปล่อยให้ตัวเองเป็นอะไรก่อนงานกินดองหรอก So I don't want to say that because that's giving me that something's gonna happen. อย่าปล่อยให้เข็มเหงานานนะ ไม่เหงาหรอก ไอ้เข็ม Yay! I mean, obviously they're gonna be in here because there are side characters, but like,
บาย คนหนึ่งก็ทายาทสวนทุเรียน คนหนึ่งก็เจ้าของโรงแรมหรู Oh, he owns the. ได้ปะเนี่ย แต่ไม่ได้ครับแต่ไม่ได้ครับยาว Wait, how do you go from a เข็มเยอะเลยแหละ psychology major to owning a ส่ง hotel? พ่อครูเสร็จ คุณแฟนผมเมาแฟตแน่ไม่ต้องห่วงครับ ว่าแต่มึงดูดีขึ้นนะเนี่ย เริ่มเข้าคอร์สเจ้าสาวแล้วปะ There's your Gangnam Clinic plug in. ไม่ได้ให้มาแซว He's like, that's right. I got my man too. Like, ไปเรียวกูอยู่ใส่เนาะ ขอไปรับโทรศัพท์ก่อนนะครับ สวัสดีครับครูดน ซีรีส์เป็นไงบ้างครับ ครูดนปรับได้ตามที่ต้องการเลยนะครับ นี่พ่อครูก็ต้องเข้าคอร์สมั้งครับเนี่ย จะแต่งงานอยู่แล้ว เอาแต่ปราบผีอยู่นั่นน่ะ ฮะ เจอผีในกอง ต้อง โอ้ กอง3 คิวติดเลยเหรอครับ พ่อครูเหรอครับ พอดีแกต้องไปทำภารกิจแถวศรีสะเกษอะครับ คนนี้พอจะช่วยได้ oh, good lord. นึกว่าจบเรื่องนางลำพึงแล้ว We would be done. Yeah. สี่ครับ อุ้ยถ้าสงบก็ไม่ใช่เข็มจีราดิ True that. คือ It's what's called Khemjira. ผม Let's ยังไม่ได้ survive. ตกลงอะครับ ว่าจะมาขอพี่พิมพ์ก่อน ซีรีส์ทำมาจากเรื่องของเข็ม เข็มตัดสินใจได้เลยนะ They're making a series based on เชื่อ his. ใจเข็ม That's crazy. Why would you? เชื่อใจเจียดชาญ ก็ลูกศิษย์โดนหนึ่งอะเนาะ พี่ไปแล้วนะดูแลตัวเองดี เดี๋ยว It's like, aren't you forgetting something? ลืมอะไรเปล่า Yee! We know how this goes. We know how this goes. I love First One's expressions. He's like, woohoo! ไม่ลืมแน่นอน He's like, why are you doing this for cruel? เร็ว Of course, like, I'm gonna put my sunglasses on and true. Cute. Dang, they're gonna October! Now them doing it again, like how they aired it. Dang, it took them a year to make the special episodes. What I think they're gonna start doing is they're probably gonna stop doing special episodes. Like, that's just a feeling, because I feel like for the next Prince didn't get special episodes either. They just did like a special extended like cut, and then the what's it called? Obviously, Don Kapta wasn't gonna get any special episodes either, so I feel like maybe they're gonna start doing that, so it also makes it better or like easier for them to start working on their new series, because I feel like they're just so overwhelmed. I know they hired new people, right, but they just feel like they're always like so busy and overwhelmed that like they try to squeeze in like the special episodes, because sometimes it's like only like what, like 3 like or 4 like special episodes, so it's like it's not too long, but from what they're showing us here, it's like not, because we know they end up adopting 2 kids after they get married, so I'm assuming they're gonna go into that. So I wonder how long it's gonna be, like how many episodes. But this is a good, like, for us, like having waited this long for them to be like, oh, are they gonna start filming it yet? Like, when are we gonna get it? Like, it's great that they already kind of just showed us a little snippet of like, oh, this is where it's gonna start off, like them preparing for their whole wedding, and that's where it's gonna, I guess, start off, or like, and then also them talking about how they're making a series, which is kind of funny, like them kind of adding that in here, because we're watching a series. We watched the series, but then they're making a series within a series of like us watching like his whole story of like what happened with him, essentially. But
Okay, we're gonna move on to the what the animated series is gonna look like. Oh. Ooh. ผมยอมแพ้เลยเรื่องเจ้ากรรมในเว้นผู้อื่นกูบ่ยุ่งกูว่าต้องพามึงไปหาตัวช่วยแล้ววะทางนี้ครับ Oi. I wonder if I'm not surprised because I think, again, like I mentioned, like they did so well that they're like, oh, we should build up on the hype and actually make it like an animation. But I'm also wondering, like, are they gonna get different people to like voice like the characters, or is it gonna be like Gang and Namping again? I don't know. I'm just curious, like, see what Gang and Namping and first one and done. Are they gonna get people like different people to like actually like actual like voice actors to voice over the characters? Because that would be like, oh, it'd be different to see like how it's gonna sound, because we already like watched this like live action. So I'm like curious. I'm really curious, and it's also like a smart move because I feel like a lot of us really liked Khemjira, so to kind of get like an animated version of it, it's kind of seeing it in a different way, because live action is live action, animation is animation, but we've never seen, or I haven't never seen like an animated like show, like a Thai show. So I feel like it's gonna be like a first. But yeah, I'm curious to see like again if they will get who they would get to like voice over the characters, or is it gonna be is it gonna be them, or is it gonna be someone else? But I feel like they'll probably give it to someone else to kind of, or I don't know, maybe they'll try to like expand like the their artists to like trying something new, to getting like having that experience as a voice, like a VA, where they can like again open up another like more opportunities for them to try stuff like that, or like try like getting like how we see a lot of GMM TV artists get like opportunities to like dub characters for other movies, maybe like that. But interesting. We're moving on to the next one, which is My Merman. Because I saw the thumbnails when I added them to a playlist, but I'm like, is this first one and done? I don't know. It looked like them, but I could be wrong. But yeah, we're just gonna see. I'm curious to see, like, because this isn't the first time we've seen someone do a mermaid BL. I think this is like probably like the second time maybe. So I'm curious to see like how Domandi is gonna end up doing like more of this like mystical kind of like. And I think mermaids are like a really great like how pretty they look. So I'm like I think it's gonna, if they do like. I'm just curious to see like how it would look like essentially. Oh, Little Mermaid vibes. Someone's getting washed ashore. Oh. แล้วถ้าวันหนึ่งสิ่งที่คุณคิดว่าเป็นแค่ตำแหน่ง Oh, it is done. Okay. So it is done in first one. คุณจริงๆคุณจะเชื่อไหม I'm like, yes! First one being a mermaid is like, I'm living. It's very much giving like a BL twist on freaking Little Mermaid. Well, it's Merman, right? But like, เราจะได้เจอกับความฝันของตัวเองแล้วความฝันของเราก็คือนี่ถ้าเราได้ขึ้นไปบนบกมันจะเป็นยังไงนะ Bang! Yes, Kim! Yes! This is perfect. Is this like a musical? Cause like that's perfect. Like for.
This is great. Like, I'm living for this. Also, I'm very surprised Bong is in this.นี่เรานับวันรอที่จะได้ไปออดิชั่นที่นี่เลยนะ เราอยากเป็นนักร้องมาก แต่โลกมนุษย์น่ะ มันไม่ง่ายเลยนะโพ Oh my god! พวกเราจะพูดภาษาเดียวกับเขาใช้ชีวิตเหมือนกับเขาแต่ตรงนั้นน่ะมันไม่ปลอดภัยนะ ก็มันเป็นความฝันของเรานี่นา We all dream. เพลงที่ผมมั่นใจว่าจะเป็นไวรัลผมแล้วมาให้พี่วินาฟังครับผมพยายามแต่ง Oh, Miss Ma'am 100 เพลงครับความฝันของผมคืออยากเป็นศิลปิน แต่สมัยนี้เนี่ยคนเสียงดีมันก็เยอะ แล้วตอนนี้เนี่ยตลาดบ้านเราเนี่ยจะทำเดี่ยวให้ดังเลยมันยาก เอางี้ไหมไปเป็นบอยแบนด์ไหม ผมไม่ถนัดเต้นครับ จะไปเล่นพวกหนังหรือพวกซีรีส์ไหมเฮ้ยเหมือนคิงพี่เธอไงอยู่ค่ายเรานะนี่หล่อถอดแบบกันมาเลยนะเนี่ย Who's his older brother? อ้าวคิง ไหนเคยบอกว่าไม่อยากอยู่ค่ายเดียวกับฉันไงแกคิดว่าแกจะ Wait a minute, he does kind of look like him. That's crazy. แต่พี่สนใจคินนะ เราต้องมาช่วยกันหาพาร์ทเนอร์เผื่อมีจับคู่มาชิปอะไรอย่างงี้ Wait! That's funny because, you know, first one and done, like, basically became a รัก duo. ษาเส้นเสียงให้ดีก่อนดีกว่ามั้ง ทำไมชีวิตกูแม่งเฮงซวยขนาดนี้วะมึง ไม่น่าเกิดมาเป็นน้องแม่งเลย แล้วเนี่ย เสียงกูแม่งก็ยังไม่กลับมา ไหนกูจะต้องหาพาร์ทเนอร์อีก แค่นี้ก่อนนะมึง Not the creepy music. Oh, so that's why he falls into the ocean. ทำไงอ่ะผายปอดเหรอ แล้วมันต้องทำยังไงอ่ะ หรือว่าต้องใช้ปากประกบใช่ไหมเนี่ย โอเค ใช่แหละ Oh no. ตอนนี้ไม่มีไข่มุกอยู่ในตัวแล้วนะ ยังจะมีกระจิกกระใจไปออดิชั่นอีกเหรอ ก็เครียดอยู่ทำไงดีอ่ะพี่ปะดาว ว่าแต่มนุษย์คนนั้นน่ะเขาหล่อปะ Like, yes. The important question. ว่าละช่วยเขาเร็วเชียแต่ถึงยังไงนะ Oh my god, I love that Kim's in แล้ว this. ก็เอาไข่มุกกลับมาให้ได้ก่อน Oh my god, it's, you know what this is giving me? It's giving me Little Mermaid mixed with pitchy what's it called? Is it Mermaid Melody pitchy pitch? That's what it's giving me because of the whole pearl aspect of him losing the pearl. If you've ever seen that anime, you know what I'm talking about. เราเอาเข้าไปยังไง แล้วก็เอาออกมาแบบนั้นไง แต่มันเสี่ยงไปไหมเพลใครเขาจะยอมให้เราไป Kiss him. Yeah. เราทำได้รอดูเลย He can't walk. ไม่เป็นไร แค่ยังไม่ชินกับใครเฉยไป โอ้ยมึงจะรีบไปไหนเนี่ยกับพี่วี I mean, obviously he would be in this because Kim's in this, but like. เร็วขึ้นมันเกี่ยวเหรอกลัว เอากูให้มึงเลย 5,000 ถ้ากูดังขึ้นมา This is an interesting mix of having. กู90 โอ้ย90กูสิ Is he gonna be able to sing if he doesn't have? สวัสดีครับ เริ่มเลยนะครับผม Oh.
ความฝันที่มีเธอขอบคุณที่ฉันได้เจอ My dream หยุด หยุด คือฟังแค่นี้ก็รู้แล้วว่าเลิศเราจะเสียเวลาทั้งวันไปทำไมล่ะเลิศเลิศ เลิศจริงๆค่ะนี่ลิลลี่ก็ว่าเลิศแล้วนะคะ แต่นี่ยังไงคะนิ่งไปเลย ไม่ได้หรอกเจ๊ ยังไงน้องร้องดีนะไม่รู้เหรอ เด็กมันเธอ ฮะมันยังไง It's like stop hounding me. Like I haven't said anything. คือกำลังขัดจังหวะการเสพเสียงอันไพ โอ้ เราะของฉันอยู่น้องคะ น้องชื่ออะไรคะ ชื่อเพร์ลครับ She's like back up. คิน นี่แหละ พาร์ทเนอร์ของเธอ ไม่ลืมที่ตลอด Just immediately like. แค่เอาชื่อมาต่อกัน แค่เนี้ยก็เลิศแล้วค่ะ งั้นเอาเป็นว่าคุณมาเป็นพาร์ทเนอร์กับผม เราจะได้เดบิวต์คู่กัน ง่ายไปปะคุณต้องทำอะไรให้ผมก่อนอย่างหนึ่งให้อยากเดบิวต์คู่กัน Don't tell me you're gonna tell him. คุณต้องจูบผมก่อน ฮะ No, the way I would be running. Yeah. Now you're waiting for him in the พฤ bathroom. ติกรรมแบบนี้ ผมจะแจ้งตำรวจ ตำรวจ อย่างนี้ใช่ไหมครับ ผมเคยเห็น ปืน Like cute. สติ มองข้าว ก็อยากมองปาก Ah. มีกล้อง กล้อง คือใครอ่ะ Ah. I like this though. มาปะไล่จุกคนอื่นแบบเนี้ย แล้วคนเรามันจะจูบกันยากขนาดนั้นเลยเหรอ มันก็แค่ อ้าวหยุดไหมอ่ะ เห็นหน้าคุณแล้วมันหมดอารมณ์อะ I'm dead. หน้าคุณแดงอยู่นะ I love. จะไล่จูบเขาแบบนั้น The enemies to lovers kind are like that. ถ้าเขาไม่ยอมจูบเรามันแสดงว่าเราก็ต้องสลายไปอะสิ Oh yeah, because like I'll turn into sea foam. Makes sense. Makes sense. Like they're going with. เอ้า ไง พาร์เนอร์ It's interesting seeing how like Dun's gonna be the one that's kind of like this, like annoyed with. ทำไมกินแค่นั้นอะ Oh, he's like. เราไม่ชอบกินสัตว์ทะเลอ่ะ คุณนี่แปลกๆนะ รู้เรื่องสัตว์ทะเลเต็มไปหมด แต่ตั้งแต่อยู่ที่นี่ ผมไม่เคยเห็นคุณเล่นน้ำเลย คิน เราขอร้องอ่ะ เป็นไรคุณ ถ้าเราไม่จูบคุณตอนนี้เราตายแน่ อะไรไม่เอา หยุดคุณโอ๊ย Nothing falling. Oh, he turned into a mermaid in the pool because he fell in the water. นี่คุณ นี่เป็นอะไรคุณ เราพยายามจะบอกคุณมาตั้งนานแล้ว ก็เพราะเราเป็นแบบนี้ไง เราถึงต้องจูบคุณอะวันนั้นไข่มุกของเราก็ไปอยู่ในตัวคุณ ก็เพราะไข่มุกของเรานี่แหละ เสียงของคุณถึงกลับมา แต่ถ้าเราไม่ได้ไข่มุกคืน I'm gonna die. ก็จะเป็นตัวเราเองที่ต้องหายไป Oh no! Because like, what if? นี่คุณเป็นนายเงือกจริงๆเหรอ ทำไมคุณไม่บอกแต่แรกอะ เพราะเราไม่เหมือนกัน ใครๆก็คงมองว่าเราเป็นตัวประหลาด ถ้าคุณบอกผมเร็วกว่านี้ ผมก็คืนไข่มุกให้คุณไปตั้งนานแล้ว แล้วเสียงคุณนะ Yeah, I was like, what about his voice? Like, it's. ความฝันของคุณก็คือการได้ร้องเพลงไม่ใช่หรอ อยากจะคว้าดาวทุกดวงที่มีอยู่ลงมาให้เธอ อยากเก็บเสียงของหัวใจที่เต้นที่นี้เธอฟัง People. แค่ชื่อทุกทางนองเขียนมันให้เธอ
คิดว่าต้องแข่งกูได้แล้วคู่แข่งที่ยากกว่ากูคือ Aw. ตัวมึงเองต่างหาก Come on, brotherly love. แล้วความฝันคุณนะตอนแรกที่เราอยากมาโลกมนุษย์ก็เพราะอยากเป็นศิลปิน But แต่ว่าต now. อนเนี้ยความฝันของเรามันดันมี Ah! Oh my god, I'm like dying. This is so cute. อยากหยุดเวลาไว้ตรงนี้เหมือนกันนะ Love. I'm loving this. งั้นเอาเป็นปลายชีสที่หนึ่งครับ Oh my god, the fish are gonna tell him like, please save us. Shatoy, Shatoy. Not Sebastian. ที่ทำอย่างนี้กับเขาอะครับสกาเลตเอเลน่ามิคาเอล Oh my god, no. Oh. โห หนัก Oh, he's like my friends. Oh my god, I love this. This is perfect for Thun and first one because like they both like music, you know. First one definitely can pass as a mermaid. Thun being like an artist, I'm like I can definitely see that. But again, it's putting like a twist on Little Mermaid with different elements where they still have like the whole like, oh, I'll disappear if you don't give me back like so and so whatever, or if you find out that I'm a mermaid. Like they're changing it up a little bit, but the pearl definitely reminds me of Mermaid Melody, Pitchy Pitchy Pitch. If you have ever seen that anime, it's kind of like because she ends up losing her pearl not through that way, but she needs it so she can be able to transform in that anime. So it's kind of like that, but not really. So it's like, oh, different, with also like giving us a new like supernatural aspect of mermaids, mermen, even though we have like there has been one other show that has done that, but seeing how like Domandi has been doing really well with like the supernatural like kind of or like world building like concepts, like the budget and stuff like that has been really great. So I definitely feel like this will be really, really cool to see like them kind of get a little seeing like the Mermaid Tales kind of get a little bit more, or like the styling wise, but even though it's already been like, it's really great how they've done it so far, but kind of amping it up another level with like a little bit more budget and obviously a lot more of like the production wise, like I can definitely seeing this do really well. And then also just like the whole, oh, we're going to become like a duo is kind of canon to like how First One and Thun have officially become Domandi's first like singing duo. So it's like kind of plays in part with that. And then kind of seeing again, Thun being the one to be kind of like, what the heck, kind of like weirded out, or kind of, kind of like more of a tsundere, like instead of it being like where like, in Khemjira, whenever like Charn and what's it called, Jet were like, he was more of like a tsundere, and that or not tsundere, he was like very like shy and kind of like, oh no, like I don't, fighting his feelings that way, whereas here it's like he's just like, what the heck, like you're weird, it's gonna be interesting seeing like that like switch up. And then I love that they put Kim and Latte in here, because Kim 100%, Kim's gorgeous. Like if anyone could be a mermaid, like, or merman, it's Kim, like 100%. That's another. And then Bung, I'm curious to see like where, like what Bung is gonna play in here. Like obviously it's gonna be like another side character, but like him singing, like I love that he's like gonna be like a little bit more into the like musical aspect, even though we have seen him like sing a lot more like from the Khemjira concert. Like I'm curious to see like how that's gonna go, and if he's gonna have his own ship in here or not, because he hasn't. We obviously know like there's been like rumors of like, or people have been shipping like different people with him so far. So I'm curious like if he would get his own ship in this as well, or yeah, I don't know. But I really, really like the concept of this already, and I think First One and Thun are gonna be really, really great when they finally start working on this. But okay, we're gonna move on to the next one. ผู้ที่ได้รับรางวัลวิมานดาวสาขา 1982 นักแสดงนำชายยอดเยี่ยมได้แก่ AD นักแสดงหนุ่มมากความสามารถขวัญใจคนไทยทั้งประเทศดารันภพดลประสบแพรวครับ Like the graininess of this, like it's definitely representing like the past. Yay! ยินดีด้วยครับขอบคุณครับ ครามต้องไม่เป็นอะไรนะ คราม ไม่ต้องห่วงนะ He's supposed to be like an actor.
คนหนังเหนียวอย่างผมไม่ตายง่ายๆหรอกpresent day. Oh my god, is he gonna like jump into like the movie or something like that? ไม่ตายง่ายๆหรอก นักแสดงหนุ่มมากความสามารถเจ้าของฉายาเดือนค้างฟ้าตัดสินใจปลิดชีวิตตัวเองในวัย 25 พอได้แล้วไปทวนบทปะ ฉันขอรู้ต่ออีกหน่อยไม่ได้หรอภู ไหนบอกว่าไม่อยากตาตุ๋ยไปซ้อมละครเวที I'm so confused. What? Star Who Watches Over the Moon. Mysterious case. Whoa, that just flashed by so quickly. So it's like a murder mystery? Tracking the mysterious case of the passing of Duen Darampop. December 3rd, 1983, Duen Darampop passed away during the premiere screening of Back in Time to Find You. คนที่สมบูรณ์แบบทุกอย่างแบบคุณ Could have been suicide, could have been drugs, couldn't have committed suicide. เด่นชัยเพียงผลพิบูลรู้จักเหรอ ไม่รู้จักอ่ะ จิตรกรท้องถิ่น Wait, he died, but like, why does this man look exactly like him? ไหมพรมเดือน Tragic ดับ Fall ลากลับฟ้า Huh? Why does it look like him? I'm so confused. ทำไมเรามีรูปถ่ายกับคุณเดือนน่ะ พกาย เป็นไร เอาทุกคนเบรก Oh, is he doing the same? ภูมาดูพกายเหรอ มาเล่นละครด้วยกันไหม นี่เรียนการแสดงมาไม่ใช่เหรอ นี่ถ้า Not that like, oh my god, he's hot. If he's not wearing glasses, like, bruh. He looks cute with the glasses. Don't tell me you're not gonna realize that he looks like him until... What are we doing? Like, that whole thing, the whole, like, Kent Clark of it all. Oh my god. Oh, he's so cute! Oh. What is going on? Are they like reincarnations of themselves? Of those people? Or like what? Like, I'm so confused. Maybe this place just cursed. Kind of giving a lot of Love Upon a Time where he goes back in time. ผู้ที่ได้รับรางวัลวิมานดาวสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมได้แก่ดารันพบดลประสบแพรวครับ ไอเดนมึงทำอะไรอยู่วะ เขาจะจุดพลุแล้ว เร็ว Can I not see him? จะมาทันเนาะยังเห็นอยู่งานประกาศรางวัลดาราอะไรนั่นไม่ใช่หรอวะ แต่ผมเห็นว่าเรียนมาทุกปีอยู่นะ I guess I can't see him. คุณเดือนจะมาทันไหมจ๊ะป้า นั่นไงคุณเดือน Oh, is this a younger version of him? Like, of Gang? I mean, Gang. Namping's character? But then he looks good. So it's not, so wait, but I'm so confused. นี่เราได้มายืนตรงหน้าคุณเดือนจริงๆหรอ Back in Time to Find You. Yeah, so... 2526 อีกไม่ถึงปีก่อนคุณเดือนจะจบชีวิตตัวเอง ความจำก็เลอะเลือนๆพ่อแม่ก็ไม่มี
So yeah, it's definitely giving like the same format of Love Upon a Time where he like goes back in time because of an accident or something like that. So he's like kind of having to figure out like the whole mystery. So it's kind of similar in that aspect. ผัดให้มันดีๆชำนาญนิดนึง คุณเป็นหลานป้าแจมเหรอ ใช่ หลานห่างมาก แล้วมาขอทำงานอยู่นี่ทำอะไรเป็นบ้างครับ อัดทำไว้จะได้ทำเป็นอะไรบ้างว่าเหมือนเนี่ย อะไรเนี้ยวาดทำไมสมุดเลขลูก Bro, it's just water like. คุณเดือนครับนี่เขาจะมาช่วยหรือจะมาป่วนสวนเราเนี่ย งานบ้านก็ทำไม่ไหว งานครัวก็ทำไม่รอด งานสวนร้อนให้ไหวเหรอ โหสบายมาก ตอนออกกองอ่ะแดดแรงกว่านี้เฮ้ยโอ้ยคุณจะเบรกทำไมไม่บอกอ่ะทำงานกองถ่ายเหรอ Oh, that's why there's a picture of him. You see, it's very much giving Love Upon a Time. So I wonder if it's like the same, like, I don't know if it's based off a book or not, but if it is, maybe it's by the same author. Maybe the author has a thing for like time travel or like that whole like supernatural thing. If not, like it's just very similar, but just with like acting in it instead of it being like them being, you know, hey! สวัสดีจ้ะคุยอะไรกันอยู่เนี่ยเดี๋ยวเดือนหน้าต้องไปถ่ายรายการคนคุ้นเคยนะเว้ยแล้วนี่ใครวะเนี่ย It's Chakri. ผมพามาช่วยพี่พัดครับ อ๋อ ปากกาย And that's not his name, right? But มาเป็น like. ผู้จัดการผมนะ Mean? Oh my god. Where are all these people coming out of? Like, again, also, because, like, I told you. Who's this now? Who's this now? Oh, it's them, it's them. I didn't recognize him because of the way he was looking down. Dang, there's like so many old faces. คืนเดินดับพระจันทร์ไม่สวยหรอก แค่มืดลงไม่ได้แปลว่าไม่สวยนี่ พระจันทร์ในคืนที่เรา So then why does his like friend or like that like the present time look like him then? คืนนี้หรือกลับมาเต็มดวงหรือเห็นแค่เสี้ยวเดียว พระจันทร์ก็ยังเป็นพระจันทร์อยากให้ทุกคนคิดเหมือนคุณจัง มองไกลๆมันก็คงสวยอยู่หรอก แต่ถ้ามองใกล้ๆผิวของมันก็คงจะขรุขระไม่ได้สวยเหมือนกับที่ใครคาดหวังไว้ I like that metaphor. คุณครุขระแล้วไง ไม่ใช่ข้อเสียซะหน่อย เราคนนึงแหละ เห็นความสวยงามของพระจันทร์อยู่เสมอ So I'm guessing the moon's supposed to represent him. เดือนค้างฟ้า Oh, I guess that's why his name is Duen. Like, doesn't Duen mean, I guess Duen means like moon. She love an actor. Oh. แล้วทำไมเคยบอกในรายการคนคุ้นเคยว่ายังไม่มีใครล่ะคะ คุณเดือนจะแก้ตัวแล้วอย่างนี้ไงคะ อะไรของมึงเนี่ย พี่จะดังกว่าผมแค่ไหนผมไม่สน เป็นเรื่องนี้พี่อย่ามาเอาเปรียบจากภาพที่ทุกคนได้เห็น I feel like maybe Mean's character ended up killing him. ช่วยเธอไว้ พนักงานและทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์เป็นพยานให้ผมได้ครับ ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครครับทำไมบอกไม่ได้ครับ รู้จักกันเป็นการส่วนตัวหรือเปล่าคะ ยังไงคะ ครับ ตอบนิดนึงค่ะช่วยตอบหน่อยค่ะ ฉันไม่ได้คิดอะไรเกินเลยกับคุณวิไล Ooh. I feel 100% he killed him. ครั้งก่อนเขาอาจจะพูดจริงก็ได้ครับ เพราะคราวนี้เรารู้แล้วว่าเขาไม่มองหญิง นี่นะเนี่ยที่เราเป็นข่าวว่า แต่หนังที่เขาเล่นจะฉายรอบปฐมทัศน์แล้วนะคะ จะมีคนไปดูเหรอ โถสิ้นชื่อเสียแล้วขวัญใจสาวไทยเป็นกุลเกย์ครับผม Oh, good lord, they're gonna. ผู้ชายแล้วมันผิดยังไง I know I was gonna say this too. I'm like, this time period, like already too is giving me that it's gonna be a problem because it's still like not acceptable, and I'm just like, ugh, like again, very much Love Upon a Time.
but just more of a like more present, I guess, more closer to like current time period, but not really, you know what I mean? Like, oh. So now you're going to the roof. มึงทำยังไงก็ได้ให้เดือนไม่มีหน้าอยู่ในวงการอีก หวัง Oh, ว่า not them beating him มวลช up. นทุกท่านจะให้เกียรติผมและวิชาชีพของตัวเองนะครับ Oh my god. Wow, gang. ไม่ต้องห่วงนะ คนหนึ่งเหนียวอย่างผม ไม่ตายง่ายหรอก Oh, did he really jump off the... ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ เราจะช่วยคุณทุกวิถีทาง ไม่ให้คุณหายไป Oh my god, no! Oh, Lord have mercy. They are truly... ไม่ต้องห่วงนะ คนหนึ่งเหนียวอย่างผม อ่ะ ไม่ตายง่ายๆหรอกนะ หยุดล้อเล่นคนเดือนได้แล้ว ทำไม ฉันเล่นเหมือนออก ฉันกับคนเดือนเนี่ย ต่างกันตรงไหนฮะ ถูกตรงเอ๊ะโหไปอาบน้ำได้แล้วไปอาบน้ำเตียงสกปรกหมดแล้วไม่เอาลุกขึ้นมาโอ้ไป They're fall on top. And I feel like maybe it is like a reincarnation situation again. Because, like, why else would he look exactly like him? มองอะไรอะ อ่ะ มีใจแล้วเหรอ Ah! His character. โอ้ยภูไปอาบน้ำเลยนะลงเตียงไปเลย โห พักขนาดนี้เดี๋ยวก็ Hello My World หรอก Also, sir, like, if you haven't showered yet, why are you just wearing this towel, like, on the bed? Like... ไปเลย ไปแล้ว Ah! Okay. Yeah, it's definitely giving similar vibes to Love Upon Time, except that it's more, like the time period is still like within that like realm of like, oh, it's unacceptable or whatever. Like it wasn't a thing or like people hid it. I think it's kind of like, you know what time period probably it's most like around. It's probably like either closer to like the Khemjira and like that time period in Khemjira, like whenever like that whole reincarnation thing, like that whole life there, like it's probably around that time period, closer to that, where it's more closer to like present day, whereas like in Love Upon Time it's like very, very like at the beginnings of like the establishment of Thailand like as a country, and like when they still had all like the monarchy, like more so like, or like title, like I know they still have monarchy, right, but like the very beginnings of like, you know, the country, or like people being like starting to go and explore it a little bit more, you know, after it's already been established, you know what I mean, if that makes sense. Like it's around that time period, so it's like very similar to like both in that aspect, where it's like again with the time traveling and like maybe the whole like maybe reincarnation or like coming back to like, I'm assuming it's like a reincarnation, because again, like why else would what was his name, Pumek, like why else would he look exactly like Duen, and that was like a long time ago, and then you know Duen, or I already forgot what Namping's character name was, but like he ended up going back, so it's like very, very like very similar in terms to like Love Upon Time, I would say, but it's still interesting because they're adding in that like movie, like theater, like actor, like aspect, where it's like you get to see like the, you know, a little bit more of that the side of like the acting industry maybe back then, and then also like the struggle again if you were a part of like the LGBTQ plus community at the time, because again it's still very not accepting at that time, so it's like the struggle there, and kind of seeing again how, you know, again like the whole like, you know, idol artist like or actor like thing, like we don't really know what's going on behind the scenes, like they could obviously present themselves one way, but again they also have their like struggles, they have their, you know,
their their insecurities. So it's kind of like, again, showing like that vulnerability to them, because again, you can't just assume like that they're always happy or whatever. Like, you know, people have their struggles, so it's like it's giving a little bit of that too, so it adds a little bit more of a difference to that, like in terms of like the plot. But it's definitely, I'm already like very interested in the, again, with the time traveling plot, and then also like, you know, kind of seeing gang be a little bit more goofy and silly in this than for, at least for like the Puma character, right? Not necessarily for the Duen character. That guy seems like he's very troubled and like depressed in a way. So like seeing how he's gonna be able to play those two characters, I think is gonna be very like intriguing, and also be like, because we know he can act really well, you know. So I'm really looking forward to seeing like where this is gonna go. And I think, again, I like that they're adding like the more like supernatural kind of like mythical, like, you know, mystery kind of like mystical kind of like concepts, because again, we've seen so many, again, of like the, you know, not that like there's nothing wrong with like the typical like, oh, like, you know, boy like school, like, or, like college, like, you know, enemies to lover, like plot tropes. Like those are obviously like what we first started off watching, like those are classics, like nothing's ever gonna change that. But it's adding a different like production quality to it, because it's like making it a lot more a bigger scale, and also a lot more interesting to like change up the like, what's it called, the plots that we already have kind of went through, and like, but adding a different like aspect to it. But okay, I think the next one, okay, it's gonna be, it's obviously that's Namping in the thumbnail, so I'm just like, is it like ook as in like the seem like ook thing? Is that what it's, or I don't know if I'm pronouncing it right because I never use those terms, but I'm like, is that what it's supposed to mean? And also I'm just like, Namping, what are we about to do here? Like, I'm wondering where this is gonna go. Okay, derived from, okay, means, yeah. ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาผมจะพยายามให้อภัยวีรกรรมของคนพวกนี้มากแค่ไหนผมก็ไม่เคยจะทำมันได้ Come on, Namping. ความรุนแรงของพวกเขา Series with Namping. Oh my god, I'm dying. I'm already dying. ความไม่มีน้ำใจ พี่ว่าน้องดูสาวเกินไปอ่ะ ภาพลักษณ์ก็ยังไม่ตรง Oh, I love this already though. Like they're tackling like the stereotypes. น้องเนี่ยน่ารักมากเลยนะคะ พี่ชอบ Yes, I love it. Wait a minute. Oh, they got everyone in here, don't they? ความรุนแรง พี่สามคนคิดแล้วว่าน้องยังไม่ผ่านจ้ะ ความลำเอียง การตัดสิน การตีตา Oh, I do recognize him. I forgot where he's. ความดัดจริตตอแหล น้องชอบให้ผู้ชายทำแบบนี้ใช่ไหม ทุกคนคงคิดว่าตัวเองเป็นคนดี หรืออาจจะคงไม่คิดว่าตัวเองเคยสร้างบาดแผลให้ใครมาบ้าง เชิญจ้ะ About the stereotypes. Oh, come on, revenge. Ooh.
come on, Namping. I like that. I like that a lot because again, it's like tackling the stereotypes of again like the whole like seem uk like or however you pronounce it, like that whole like argument that like oh like you have to be like a certain like you have to be more like if you're like the bottom you have to be more feminine, you have to be more frail la la la, like if you're the if you're like the seam you have to be more masculine, more strong la la la, like you know it's like why do we have that, like why is that, like you can be both, like it doesn't matter, like the whole like you know positions like having to delegate like what your traits have to be, like that makes like no sense to me. So him like them doing a whole like series like about like I guess like you know people like stereotyping that certain like that topic or whatever, like or those characteristics to like you being like either a top or a bottom or whatever, and like you know being bullied because of it, and like you know especially like in the industry it's what it's seeming like they're tackling like that too. So also the fact that Namping is in the center of it all, like that's I love that because we know he always likes to talk about he's always talked about these topics and always like he's very like forward when it comes like what he speaks his mind, he like always does, like especially when it comes to like things like this. So I love that he's like at the center of it all, being I guess like maybe these are all people that maybe I don't know because they didn't really give you much plot, so I'm assuming that maybe like people come to him when they want like revenge or need help when stuff like this happens. So like he's like the person they go to, right? But like he also is like someone who's been hurt or like has experienced these things, so he's able to relate to it. So that's kind of why it's like he's standing in a room among like a bunch of like pictures of like I guess what's it called, not like what's it called, not victims, but like of people who what's it called, the like not it was not criminal, but like the person who like who's done like the like done the wrong to the person, like it's full of like that, and he's like kind of also kind of going crazy himself because it's like oh like I see myself in all these people and like all these situations, and also like I'm just out for revenge, so I'm trying to like while I'm helping them, like it's also kind of either driving him crazy or like he's kind of trying to do he's doing this to like again for an outlet to like solve his own like issues like with the whole thing. So I'm just like really intriguing, really love that Namping's in the center of that. Also like that we got Om in there, we got Kim in there, like obviously like great, love that. Like the two where the one that was on the office worker, the one that was on the computer, I have seen him somewhere and I just can't remember what I saw him in. But I've seen him. I haven't seen the little kitty patootie that was like on the floor, like, and I guess they were at like the like those military like camp things that they do when they're like younger. Like I've never seen him before, so I'm just like, ooh, like I like that we're bringing in different actors like from different like who've already had like I guess you know more like had time like done other things too into like Domandi, because I think it first probably started off with seeing Victor in Love Upon a Time, because I was just like, oh, I like Victor, and like he's been in other stuff too, so I'm like, oh, like it's like a familiar face, but also I'm like, what, like kind of throws you off a bit. So I'm like, but yeah, I really like that. I'm curious to see, like, I wonder if like you know Namping also had like a talk, like had anything to do with you know the actual like script writing, or if this is actually again based off like a book or something like that, or if it's like something that he came up with or like wanting to do, and then like oh. So he's like, that's why he's like, I'm like, he's probably like the main character in that aspect, like center of it all. So I don't know. Very intriguing. And okay, so we're gonna move on to the next one, which I think this is actually a, like scary, like another horror like one. So I'm just like, good lord, like I don't know how I'm gonna handle this. I don't know who's in this either, because like the thumbnail was not very clear. I think I also remember them talking. This was one of the books I think people were talking about that definitely was like people were suspecting they were gonna we're gonna make a rendition, like a CV. Oh yeah, Tutor Yim! That's right. I remember. I think they were like, people were saying that they had rumored that it was gonna be Tutor Yim doing this series. You're doing like a... Oh. Oh, that was... ภาพมึงนี่ดูไม่จืดเลย
แต่ก็ไม่เนียบเท่าลูกชายพ่อเลี้ยงเรวัตหรอก She's เดี๋ยว like, นี้ใช้น้ำหอมฝรั่งละ I was to say he's supposed to fire cologne. ถอยไปเลย เหม็นสาบ You been smoking? นี่ถ้ามึงไม่ลำบากอ่ะ มึงก็คงไม่คิดถึงกู Oh, D Hub House. Okay. บอกว่ากูไม่เคยคิดถึง มึงได้ไปงานฉลองรัฐธรรมนูญหรือเปล่า ต้องไปสิ กูขึ้นโจ๊กที่สวนอัมพรมาด้วยนะเว้ย มึงทำหน้ามันไม่เชื่อ กูนักมวยเก่านะเว้ย ช่วยช่วยหู โอ้ยไอ้วัด โอ้ย โอ้ย ขอโทษ กูเป็นนักมวยเก่าเหมือนกัน Oh, this is cute. Also, I'm glad that they're finally getting a series underneath ก็จำได้กูกำที่คิงเคยสอนนะ DMD. I'm like, sorry. นี่มึงหิวมาจากไหนตั้งแต่ กูไม่ได้กินอาหารเหนือมาตั้งนานกูต้องอยากกินแย่สิ สมองคิงนี่คือได้แต่เรื่องยังว่า It's like, why should I be surprised? Like I didn't watch สวัสดีเจ้าคุณวัษาปอหนูเพื่อเอาแกงสะแลมาฝาก ขอบคุณเนอร์ฟองคำเอาฝากขอบคุณปอลุงมูมีตัวเนอร์ เจ้าอันฮาวาง like we didn't see Battle of the Writers. Like we don't know like. Oh my god! That scared me. I was just... There's someone watching them. God, that scared me. What in the world is going on? ภาษาต่อจากนี้มึงหาคอยปกป้องคิงได้ก่อน ได้จ้ะ Is this like a horror thing? I don't know. It looks like a horror thing because of like the... What's it called? Because of the thumbnail within the coloring, but I don't know. Oh, okay, there we go. I'm like, they always like to like misdirect with the cute like little, oh, it's so cute, and they're like, no. Oh, something's like coming. Wait, nothing popped up. I'm over here screaming. Please. Ooh. Also, where did Tudor go? He's gone. Yeah, I was like, where did he go? Oh my god. Jesus Christ! I don't do scary, y'all. Y'all know this already. Even though I did watch Khemjira, like, that was a lot. Khemjira was a lot. I was screaming left and right in the first episode, and then... Oh, no. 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 Sir, have you heard... Oh my god, I hate it. Oh my god. Sir, don't open the door. Don't open the door, like... Bruh, like, your windows just shut all like that, like, oh no, please. Look, always, there's always someone that like you tell them that you...กินเปล่าก็ละ
พ่อได้ป่ามาแต่เจ้า นี่มึงเป็นใคร เดี๋ยวเอาสมบัติเถอะเฮ้ย Sir, why would you yell? ไปเขาเถอะไปแล้ว You're where you got stabbed. Like, I know she seemed weird. Should have turned around to look at you, sir. Oh, there's a thing that possesses people. Should have turned around. Should have turned around and look at him. 100%. I'm calling it right now. I knew it. Sir, run! Run! What are you doing? Like, why would you do that? Like, why would you stay out there? Like, you just saw her kill someone. Like, you run. Also, why would you? Oh no, not the mirror! I don't like when there's mirrors. I have a thing with mirrors. Oh my god. Oh my god. Oh, I guess this is a ghost. Or the spirit. Or like what the malevolent, like whatever is like haunting or like possessing people. Ew, also, why is there just a room full of mirrors? Is it a pop up behind him? Is it a pop up behind him? Also, where did your man go? Like, also, why is this so long? I hate, like, yeah. Oh! Oh my god, is he like stuck in like... เป็นเพราะเขาคนนั้นกลับมาหรือเปล่าครับ คุณเลยไม่เหลือเยื่อใยให้ผมอะแต่เราสัญญากันแล้วไม่ใช่เหรอครับ ว่าเราจะจบความสัมพันธ์นี้เมื่อไหร่ก็ได้ คุณไม่รู้สึกอะไรกับผมบ้างเลยเหรอครับ Done! Oh my god. ผ่านมากูเข้าใจว่ามึงมีกูแค่คนเดียวมาตลอด แล้วที่มึงบอกจะขึ้นมาหากูภายใน1 ปีล่ะ มึงหายหัวไปไหนตั้ง3 ปี กูก็คงมีค่าแค่ตอนที่มึงลำบาก มึงคิดอย่างนี้มาตลอดเลยใช่ไหม ถ้ามันลำบากมึงนักอะกูจะกลับพระนครเสียตอนนี้เลย Oh, Mr. Sir, you're here too. Oh, Miss Pam! Latte! Oh, didn't you witness this death? Like, oh. Oh, good lord, like, why do we need to... You can see he's clearly breathing still, like... สิ่งนี้เรียกว่าสระ2 ห้อง คือสระ2 ตัว First กันแล้วก็ one! อักษรมาผสมกับสระอื่นๆทำให้เกิดเป็นคำใหม่ได้ครับ แล้วผู้หมวดรวมกันเป็นคำว่าอะไรได้บ้าง ส่วนมากมักจะพบในคำว่า อัศาตัดสา หรือไม่ก็ วัดสา He's like, sir, I'm not happy because you're over here, like... ให้เรื่องนี้เป็นหน้าที่ของตำรวจนะครับ แต่สารวัตรครับ ถ้าเป็นเพราะฟองคำโดนผีสิ้นแดงสิงแล้วมาฆ่าลุงบุญมีล่ะครับ คุณก็น่าจะรู้นะครับ ว่าสิ่งที่คุณพูด มันใช้ในชั้นศาลไม่ได้ แต่คือผมอย่าทำผมเสียเวลาเลยครับ ผมยังมีอีกหลายเรื่องต้องไปสะสาง มึงฟังก่อนสิวะ Sir, now you're defending this man after you just caught him, like, what are we doing? Like... It's also this love triangle. Like, that would have been the last person I would have thought that they would do this. ตอนนี้สนใจแค่เรื่องคดีกับปอแล้ว But yes! Give him another series together. We love that. มึงเป็นอะไร พูดไปมันก็ไม่เชื่อหรอก มึงอย่ามาคิดแทนกู กูยังไม่เชื่อ I'm so confused. Didn't he, like, catch him cheating on him? Like, is that not what we just saw? Like... เมื่อคืน กูฝันว่าผีสิ้นแดงเป็นคนฆ่าลุงบุญมีจริงๆ มันเป็นฝันที่เหมือนจริงมากๆอ่ะ
เหมือนว่ากูอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆเลยอ่ะ ถ้าเกิดว่าสิ่งที่วสาพูดเป็นเรื่องจริงนั้นหมายความว่าคนตายกำลังชักใยคนเป็นหรือจริงๆแล้วยังมีความลับที่ผู้คนเหล่านี้กำลังปิดบังเอาไว้อยู่ ใครกันแน่ที่เป็นฆาตกรพ่อเลี้ยงเลวัตเจ้านายคนเก่าของบุญมีจัดการกูอย่างเรียบร้อยแล้วใจก่อนเรียบร้อยแล้วครับพ่อเลี้ยง เสมาชายหนุ่มผู้ทำทุกอย่างได้เพื่อตอบแทนบุญคุณ บัดได้เลย Girl, you're not even crying. Like, where are the เจ้า tears? สายโศกเจ้านายผู้เปี่ยมด้วยเมตตา เจ้าคุณป้าเจ้า Miss คน Ma'am เขาต้องตายกันทุกคนเจ้า เจ้าละอองทิพย์สาวแกล่ง หัวขบถผู้น่าสงสัย ต้องสงสัยไม่ถึงขั้นนี้หรอสารวัตรไม่รู้สิครับบางทีความตายก็อาจจะมาพร้อมกับคนนอก not them. ได้ยินว่าเขาหลบหนีคดีมาจากพระนครด้วยนะครับ Now you're not trying to pin it on Tudor. แล้วอย่างเงี้ยยังจะเชื่ออยู่ไหม เชื่อสิ Oh, okay. ถ้ากูบอกว่ากูก็ฝันถึงผีสิ้นแดงเหมือนกันละ Oh, is that what happened to him in the place where he was at before? What is going on? That was kind of creepy. Also, are they weaving a red skirt? Like, is that what? Like, I saw red thread. I saw the. Girl, you better not pop up no more. I'm over you. Do not jump out of the screen because I will scream. Where do I know you from? Where do we know her from? She looks familiar. Oh. So they are weaving a red skirt. Sinklin Sok. That's creepy. This whole image is creepy. Okay, yeah, no. Like, yes, I'm intrigued about the murder mystery, but Khemjira had me on my toes, like, for almost every single episode. You know, there was a good chunk of episodes where it was just, like, cute moments and there wasn't any jump scares. But even then, like, I've been so traumatized by Khemjira afterwards that any little thing, like, I was already really scared of, like, jump scares and stuff like that. Like, I would freak out anyways. But it's, like, multiplied times 100 since then. So every little, like, I bounce, like, I scream so loud, I jump back so badly. It's not even funny. So I'm just like, that was awful. Like, I'm excited because, like, Tudor and Yum are gonna get, like, a horror series. I'm just like, okay, come on, like, horror series. Like, we're used to seeing them be, like, very, like, cutesy, very, like, funny, silly, goofy. So, like, to them be, like, a little bit more serious this time around. Which I think this is why they also put them in, what's it called? Love Upon a Time. Like, sorry if you haven't gone on there. Sorry, y'all should have already finished it. But them being like a guest star, like of those characters, like, and they were a little bit more of a serious role. Like, it makes sense. Like, why they like. I think there was like a little introduction to like, oh, this is what they can do, and that's what this show is obviously going to end up being. Like, a little bit more challenge with them, like being a lot more like serious, a lot more darker themes, like stuff like that. So I'm really, I don't know if. I will say I'm like, I don't know if I'll watch it because again I don't like horror things, but I know like if my friends would be like probably gonna rope me into it somehow like she did with Khemjira, which I did enjoy Khemjira. I really did like the whole mystery aspect to it, but it's just the jump scares that like get me really bad. Like you just saw how I acted. Like I freaked out like so many times. Like I'm drained. Like that was too much for me. And then the ending video, like, that was creepy. Like, and it's giving that most likely, like, they're gonna end up being controlled. I hope it's a happy ending. I will say that, because I'll be, if I end up watching, or if I'm anyone who's, like, a Tudor Yum stan and end up watching it, and, like, at the end, like, one of them gets controlled and ends up killing the other, or vice versa, or they kill each other both at the end because of the, like, curse, then I'll be like, why did I just watch this for? I just suffered through this, like, show of, like, horror and, like,
which I don't like, just for that to be the ending, you know, which I'm again hoping not, but you never know with Domandi. But okay, moving on to the next one. So I think I don't know, 30 Days of, I think this is Net and JJ, if I'm not mistaken. Oh, is he gonna propose? I like this aesthetic. จริงๆพี่ซ้อมมาเยอะเลย Oh god, him with this hair. แต่ลืมหมดเลยแฮะ Aw, cute. Also, I'm scared though, because like 30 Days of Us, what does this mean? Does someone only have 30 days to live? Because I'll be like, แต่งงานกับพี่นะครับ ครับ or does someone have like amnesia like that? So you're struggling there to put that ring on. 2016. Oh, it is very 2016 vibes with the aesthetic. Oh, cute. This does not seem like a show. It seems like a commercial, like just the way they shot it. ก็เลี้ยงแมวมั้ง เลี้ยงแมว พี่ไงนี่เหมือนแมวเหรอ I was say like, yeah, one of them's เหมื like, อน พี่อ้อนได้นะ ก็คิดนะว่าพอพวกเราอยู่กันไปเรื่อยๆแล้ว เราจะเหงากันไหมคงอยากมีลูกแล้วมั้ง ก็อาจจะเป็นไปได้ ไม่รู้ว่าเราจะอยู่อย่างนี้กันได้อีกนานไหมเหมือนกันเนาะพออะไรที่มันดีมากๆก็กลัวมันจะเสียไปจังเลยอะ oh, it's his house again. โชว์ต้องอยู่กับพี่ โชว์ต้องอยู่กับพี่แบร์ พี่นั่นแหละคือทิ้งโชว์ไปก่อน Oh no. Not him soaring. Oh, 9th anniversary. Oh no. Oh no. พี่แบร์น้องว่าเราไปกันไม่รอดแล้ววะ And oh. ไม่รอดยังไงวะ จะเข้าไป20แล้ว พี่ก็ไม่ได้สนใจอะไรในตัวน้องแล้วอะ Oh, not him eating the cake. ไม่ได้สนใจ Stop. เต้นตอนอยู่กับพี่แล้ววะน้องว่าเราหมดแพชชั่นกันแล้วอะเรามีอะไรกันล่าสุดเมื่อไหร่อะครึ่งปีเป็นปี Oh no. Why would they do this? Oh my god. Also, now you yell at, น้องว่า sir? จะไปเที่ยวก่อน กลับมาค่อยว่ากัน Are they gonna spend like 30 days apart and see if that changes anything? Like if, you know, the distance or the time like fixes things? Oh, they filmed this when they were in Japan, huh? They always be sneaky when they're in a different country all the time. Ah, they're on both sides of the พี่มาทำเฮี้ยอะไรเนี่ย อยากเรียกพี่เลย ถ้าด่าว่าเฮียมาทำสัญญากัน ถ้า30 วันไม่รอด We'll break up. กลับไปแบ่งสมบัติแล้วแยกย้าย Ah! Not him. I'm weak. Also, this is nice to see, like, again, because I feel like Love Upon a Time was very, like, funny, silly, like, there were serious parts, but this is very, like, you know... ครับคุณขวัญยังไงก็ขอบคุณมากนะ ก็เดี๋ยวกลับไปแล้วยังไงเดี๋ยวพี่เลี้ยงขอบคุณนะ Excuse me? Net, I'm gonna be mad at you. You're gonna make me mad, Net. Like... ว่าไงครับคุณขวัญ อ๋อ พี่เช็คอีเมลแล้ว โอเค เก่งมาก Sorry, that was too much. You chugged right there. หรือมีแผนมึง To get me to carry. กูใช่ไหม ฮ
ถ้าแผนน้องจริงนะสิ่งแรกที่ทำคือแก้ผ้าพี่แล้ว แต่ก่อนนะ ถ้าน้องเมาอ่ะพี่จะต้องมาจุ๊บหน้าผาก Oh my god, this is the same hotel that they shot Dwang Kapta and I'm pretty sure. ครับของขวัญครับ Bro, like what is the point? เช็ดมือเราไม่เห็นเลยอะ I'm getting annoyed. Because like, why did you go there if you had to work and you're trying to like fix your relationship and you're not even paying attention to him? Like, what the heck? Like, พี่กลับไปแล้วเลี้ยงขอบคุณแล้วนะ also like this is like it's him like yeah he didn't even notice that he walked off like. ยังไม่ทันครบ10 ปีเลยรออีกแป๊บได้ปะมึงไปได้กูไปไม่ได้ ก็ไม่ได้บอกว่าจะไปกับพี่ น้องจะไปคนเดียว Oh, it's like before they went on the trip, right? มึงหมายความว่ายังไงวะ มึงจะไปเที่ยวคนเดียวถ่ายรูปคนเดียว ไม่ได้มาขออนุญาต แจ้งให้ทราบเฉย I know, like bruh. มึงเลิกทำตัวใช้ชีวิตคนเดียวได้ปะเฮ้ย มึงฟังอยู่ปะเนี่ยโช You've been oh god, this is annoying. I'm already so annoyed with Ned's character. This is not even the full show. Oh my god. เรื่องงานเหรอ เรื่องงานใช่ไหม เรื่องงานใช่ไหม มึงรู้ไหมเนี่ย กูเหนื่อยนะ ที่กูทำไปก็เพราะว่ามึงไง ถ้ามันเหนื่อยมากอ่ะก็เซ็นใบหย่ามันวันนี้ไปเลย Also, this is crazy that they're like married because we literally I love upon a time they just got married and now you're over here talking about divorce. Like in this show, I can't. Like it just seems more like a documentary, like the vibe of like the way they like the like cinematography, like whatever they use, like the filter or whatever it is, like the way or what camera they shut it on. ไม่คิดว่าแบตมือถือจะหมดอ่ะ เชี่ยทำไมเป็นแบบนี้ตลอดเลยวะ ถ้าพัดหลงกันขึ้นมาจริงๆจะทำยังไง ใครจะช่วย คิดบ้างดิ Bro, he was already อยากให้พี่เห็นความสำคัญของผมบ้าง แล้วที่ผ่านมามันไม่พอหรอ ถ้าโชว์จะมางี่เง่าแค่เรื่องงานน่ะ พี่ก็ไม่มีอะไรจะคุย I mean, first of all, he wanted to go on this trip alone. You're the one who went, like, chased after him. You're the one who was prioritizing work ahead of him. It's giving me, like, love life on the line vibes a little bit. And that had me, like, that series, like, killed me, like, made me cry at the end.ขอให้เราทั้งคู่โชคดี ขอให้พี่มีความสุข แล้วก็ขอให้น้องมีความสุขด้วยเช่นกัน ถ้าให้ขอ ก็ขอให้เราอย่าได้เลิกกัน They're like walking on separate paths. Also, like, the fact that it was probably like raining or like the weather like is fitting perfectly with like the vibes of like how
sad it is, like, you know what I mean, like when you see, like when you're in love with someone for so long and like you feel like the relationship is like fizzling out, like it. Oh, he broke his arm. It's just like very gloomy and depressing. Oh, the first picture he ever took. Oh my god, why are they doing this? Oh my god. I mean, it's nice to see like a little bit of variety, right? But like, oh my god, like, why are you trying to get me in my feels? Like, and also with these two, like, it's crazy. Like, เห็นไหมไม่มีกูมึงจะอยู่ไหน ทำไมไม่ไปอีก เอ้า ก็สัญญากันไว้แล้ว ครบ 10 ปี พี่จะพาโชว์เที่ยวญี่ปุ่น oh, so they went to แต่เราเลิก Japan. กันแล้ว ใน 30 วัน พี่ขอเริ่มต้นใหม่ได้ไหม I like the aesthetic that they went with this. One takes 30 days to break up. พี่คิดถึงโชว์มาก Nothing like. ตอนอยู่ไม่เห็นคิดถึงเลย It's like, yeah, that one takes 30 days to start over. Yeah, it's like you don't realize what you had until it's gone or until it's เพ over. ราะว่าผมจะไม่รอพี่แล้วนะ จะไปมีชีวิตเป็นของตัวเอง ครับ จะไปเที่ยวคนเดียว ครับ จะเก่งกว่าพี่ จะออกไปทำงาน มีเพื่อนเยอะ ครับ พี่รักชมนะ Of course, they love their blurry mirror shots, like, or blurry, like, anything. Okay, yeah, definitely a lot different from anything that we've seen from, like, obviously JJ was like the first thing we ever saw him in, or I ever saw him in, was Love Upon a Time, so obviously this is what I'm going to be comparing, like, his acting to. But for Ned, like, we have seen him, like, obviously Bed Friend, you know, obviously we've seen him in, like his guest role in Khemjira. We've seen him obviously in Love Upon a Time, and there, like, he has done like some like serious moments here and there, so I'm not too surprised with him. But I think it's just like I'm definitely, like, again, surprised to see, like, you know, a little bit more of a different vibe that they're going with. Like, I think they're trying to do something, you know, unexpected, like, because we already like seen, or some of the shifts that we've had already, like, we're kind of like, oh, we're expecting them to do like something like this, like, you know, we have expectations, right? And then they completely, like, the thing that they ended up giving them, that it's like completely something completely different than what we expected or what we thought we were gonna get. So this is one of those moments for Net and JJ, because I'm like, it's giving like a rom, like, coming like rom-com, like, you know, like those sad like rom-com, like kind of documentary-esque like vibes, like of like, you know, like a couple, like, oh, like the whole what's called, the whole thing of like, oh, they broke up, and then like they're kind of reminiscing like on, you know, their past, like, you know what it kind of reminds me of? It kind of reminds me of like The Notebook kind of vibes, where, you know, they're kind of, you know, retelling like the whole story of like what happened, like it kind of like Nicholas Sparks, essentially, like a Nicholas Sparks like film, like, in a way, like, where it's showing you like the past or whatever, and then, like, you know, they break up or they end up meeting up again, or like they were together in the past and then they moved on, and it's kind of giving like that kind of vibe. So I was like, oh, like the way they shot it, I liked, again, the cinematography, like, of it, like, or whatever filter, whatever camera they filmed it on. It's like very like, it's not like, I don't know, it's just like very like raw in a way, like it's very like, you know, you can see
how like it looks like very much like when you look at like IRL, like what you're looking at with your eyes, like it's very like gritty, not gritty, but like you know what I mean. Like, does that make sense, y'all? Like the vibe of it just like was kind of giving like that more like gloomy kind of like a real life kind of like like people like this is a real life situation that happens with couples that like have been together for a long time where you know you kind of like fall into like a routine and like you know you're both obviously like doing your own thing, but at some point like you know if you do get too much invested in work, one person obviously will probably feel it and like you feel like you're drifting away like that and like obviously you reach like a breaking point, not all the time, but it happens quite often I would assume in a relationship, especially with one that's like been like 10 years. So that just happens to be like JJ's character's like point where he's like I'm over it, like you don't have time for me anymore. And then obviously it's always like the two sides where like, oh, one person's like, oh, like you're so obsessed with work you don't have time for me, and the other person's like, oh, I'm doing it for you so I can support you, like that whole back and forth there, like that very like we see that topic like come up a lot I feel like in shows or like series. So kind of seeing it be like the whole basis of everything and like again him like Cho or JJ's character kind of like I'm going to go on a trip by myself, like I need a break from this all, like and essentially being like it's both of them feeling a different way where one of them's like I want to break up, like the other one's like I want to stay together. So like they're like, oh, we'll just give it like a month and see where it goes essentially. And I'm just like, okay, I was not expecting that, but definitely interesting, definitely very different in terms of like the rest of the series so far that we've seen with like the production of it. It's like very like it's giving like like IRL like it's like a rom-com but like very IRL like kind of like documentary-esque like vibes, like kind of like a indie-esque vibes I guess you could say, like with the way they filmed it. So very intrigued. Also again very sneaky of them to be filming it like in Japan, like they be doing that like like what they did for what's it called for Donkupta like episode 12. We were like, oh, like did they film in Japan like or whatever, like we were like did they and it turned out that they did whenever they went. So I was like befitting. But okay, moving on to the next one. So we are starting to get into the new ships. Yeah, so we got obviously this is gonna be Copper FIFA. So I'm really excited to see what they give them because again we did see that for DMD Friendship season 3 they were like, oh, or they're like, yeah, we're gonna give like everyone's gonna you get a series and you get a series and you get very Oprah Winfrey, right? Like so we already knew this would happen, but I was not expecting it to happen. So like for them to like already give them like their pilots for them, because we know this is gonna take a while before we even get to see like the actual like official trailer and like the actual series. So yeah, I don't know, but we're gonna just like start it and see where this goes for these two. Oh, it's an Aichi Chinese novel. Oh, cover! Oh my god, cover! Are you like a mafia, like not mafia, but like gang leader? Oh god, FIFA. Are they both like gang leaders? That's cool. Ooh! Let me guess, they don't actually hate each other, do they? Or do they? Ooh! Let's see who else gets put in this show with them. Ooh! Ooh! Oof. Over a gun? Oh, not over a video game. Yeah. Of course. Not shake hands. Like, what is that gonna do? Oh, FIFA! FIFA! อะไรวะชนะอีกแล้วช่วยไม่ได้ปะมึงเล่นโง่เองนี่งั้นมึงไปเล่นคนเดียวไปคิดไปเยอะอะไรถ้าฉลาดต้องเสียเพื่อนกูยอมโง่ดีกว่าเฮ้ยพวกมึงไปสืบมาแล้วอาทิตย์กับอลันน่ะมึงอยู่ห้องเดียวกับเราว่ะอาทิตย์นะเคยวางเพลิงห้องเคมีจนทำให้เพื่อนโดนไล่ออกจากโรงเรียนเก่าส่วนอลันน่ะ
กูแบบสืบมาว่าแม่งโดนย้ายกลางเทอมเว้ยแล้วไม่อยู่โรงเรียนเราไม่รู้แม่งไปทำเฮียอะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวนะกูได้ยินว่ามันเพิ่งมีเรื่องกันมาไม่ใช่เหรอวะเฮ้ยชิดเฮ้ยสมองไหมใกล้ฉันนี่แม่งใครวะมันโคตรเก่งเลยว่ะแม่งตอบคำถามของแม่งได้ไงวะทั้งฟิสิกส์เคมีชีวะ Oh my god, not them putting P off's name on there. เฮ้ยแกดูสมองใหม่ใกล้ฉันมันแซงแชมเปี้ยนเป็นที่1แล้วว่ะเด็กโรงเรียนไหนวะพูดเก่ง สิ่งเดียวที่ยังทำให้ผมรู้สึกฉลาดอยู่ ก็คือเกมนี่แหละ Oh. เชี่ยตัวบั๊ก2 คนมาอยู่ห้องเดียวกัน เราเตรียมตัวรับแรงกระแทกแน่เลยวะอยู่ห้องเดียวไม่พอนะ Oh my god, they rooming together? That's crazy. เฮ้ยสวัสดีรูเมทกูชอบอยู่บนมึงอยู่ล่างไปเลยนะ สวยชิบหายต้องอยู่ห้องเดียวกับแม่งน้ำเต้าหู้ Sir, why is the half empty? Like, there's nothing in that. It's like, what's like big cup? Like, เอาจริงๆนะกูว่ากูถูกชะตามึงว่ะ he's gonna flick him off again. เพื่อนกันนะ He's gonna flip him off, no? ไม่อยากมีเพื่อน Oh. Okay. เป็นศัตรูก็ได้ But I don't think that's. มึงลืมหลอด Oh my god. Oh my god, I'm dying already. I can't with. Oh my god. Right. ถ้ามึงส่งเสียงมึงรู้นะมึงจะโดนอะไร Excuse me? เชื่อใครวะ เรื่องชกต่อยเป็นเรื่องร้ายแรงทางโรงเรียนจะลงโทษสถานหนักเลยนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับนักเรียน Excuse me? Like, he was assaulting a girl in the bathroom. ครูครับผมมีอะไรให้ดู Oh, did he record it? Oh, he was in the bathroom too? ถ้าครูไล่อาทิตย์ออก คลิปนี้จะถึงตำรวจนะครับ กูถามจริง มึงโง่มาตั้งแต่เกิดเลยเปล่าวะ ไม่อะกูเพิ่งโง่ช่วงไม่กี่ปีมาเนี่ย กูเคยทำผิดกับคนคนหนึ่งไว้แล้วแม่งทำกูรู้สึกเครียดสัตว์เลย กูไม่เคยลืมเว้ยเรื่องนี้เดี๋ยวกูจัดการให้เอง แม่งก็เลยทำสมองกูเป็นงี้มั้งแล้วมึงอะโง่ตั้งแต่เมื่อไหร่ กูไม่ได้โง่ มึงทำเหี้ยอะไรวะ ได้ข่าวว่ามึงอยากผมว่ามึงจะไม่ลืมข้อแรกเปลี่ยนของเรา อย่ามาฉลาดกว่ากู No, Tor, why do you have to be such an asshole? Like, this is not the first time. No! Why would they bring you in here just for you to be a trash คน character? โง่เขาบอกว่าตัวเองโง่กันหรอกเว้ย กูเข้าใจ ทุกคนมีเหตุผลของตัวเอง Now I'm doing that. Don't, like, the pencil drop. Look, that's the answer. I'm weak. พวกเธอ2 คนกำลังปิดบังอะไรกันแน่ Not the X in the heart. ลูกถึงจะเลิกสร้างปัญหาที่โรงเรียนสักทีอลัน แม่คงช่วยอะไรผมไม่ได้หรอกครับ ไม่สบายใจมาหรือเปล่าเนี่ย ถ้ามีอะไรไม่สบายใจ มาได้ตลอดเลยนะ มาคุยกับป้าได้ทุกเรื่อง แต่ตอนนี้ยืม200หน่อยเด็ด Not her wanting to borrow money. กูถามได้หน่อยดิ ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งมึงรู้ความจริงว่ากูปกปิดอะไรไว้ มึงจะทำยังไงวะ ก็ถ้าเรื่องที่มึงปกปิดไว้ จะทำให้กูไม่ได้อยู่ใกล้มึง กู
กูขอแก้โง่ต่อไปดีกว่า Oh. Oh. I know you would do that. Ooh. คนโง่ที่รักเธอ Oh. Stop. แอคอยู่ได้น่ารำคาญ Oh my god, stop. That's a little like blocking the sun. Stop it. Ooh. บางทีการเป็นท้ายแถวอาจจะมีความสุขมากกว่าก็ได้นะ Ooh. Excuse me. Not y'all sharing the bottom bunk? Not y'all walking. Who gave y'all the key to this? อ่า Are you seeing what I'm มึง saying? ต่อยตากูดิ กูจะได้มองไม่เห็น มึงอะปล่อยปากกูดิ กูจะได้ไม่พูด He's like, I don't want to see it. I don't want to say anything. Hey, okay. Honestly, like not a bad first series for Copper FIFA. Like I think that they give off that like bickering kind of like vibe. So it's like very like enemies to lovers. So I'm not surprised, but I do like that we're kind of getting to see like them do like a school like series. Like you can never go wrong with a school series, honestly. Like I know we've seen it so many times. Like it's been like one of the basic like the like beginnings like tropes, but I don't know. There's just something about it that like they're changing it up a little bit. So I'm wondering like if they're both just smart and they just act well. Obviously, we can see that FIFA's character is smart, but he just pretends to be dumb because I guess he doesn't like being compared to his older brother, or his older brother doesn't want him to like beat him, or I don't know what was going on there. I'm like, Torn, like not you being in here like being a bad character, like I can't. But yeah, I'm excited because honestly, I don't know when we're gonna get this because we know these take forever to like for them to make series. So I'm not expecting this anytime soon, but I'm already intrigued. Like the chemistry is very much there. Like they're very like they do give off very enemies to lovers because they're both like they both have like that like stare where it's like the fierceness, I guess. So like yeah, I'm intrigued. I'm definitely excited to see that. Other than that, like no, I didn't recognize anyone else except for Torn. That was it for this one. But okay, the next one I think. Okay, Rujin and Patchy's next. Another school one. Like I was saying, I was like, yay! I'm excited because I've been wanting to see like I think everyone's been wanting to see a high school series from Rujin and Patchy, so that we can check that off our lists. สวัสดีครับอาจารย์และเพื่อนๆชั้นม .6 ในฐานะของตัวแทนสภานักเรียน Oh ผมอยากเชิญชวนทุกคนเข้าร่วมกิจกรรม Wave อย่างที่ต้องทำให้ได้ก่อนเรียนจบเพื่อค้นหาตัวเองและทำตามเป้าหมาย Oh my god มีใครสงสัยอะไร Oh it's Rayon สงสัยครับ Of course it's สงสัยว่าเราจะทำ Oh ไป there's เพื่ Pete ออะไรเดี๋ยวนี้ใครมันยังเขียนลงกระดาษอีกวะ Oh my god คน It's อย่าง thick ผมที่มีแต่คนเรียกว่าเด็กเนิร์ดชีวิตแต่ละวันก็มีแค่ตั้งใจเรียน ผมครับแปลว่าสำนวนครับ ทำพาร์ทไทม์ มั่นใจอย่างนี้แหละดีแล้ว Oh it's Miss หา Ma'am จ็อบเสริม หารด้วย a กำลัง แล้ว สอง ก็ ลบ x กำลังสอง จัดการพวก privilege ของโรงเรียน เฮ้ยอย่าไปยุ่งกับพวกนั้นเลยถ้าพวกมันเล่นงานเราอะเราจะซวยนะ อย่าไปยุ่งกับพวกแม่งเลยแค่พูดมือวัวสั่นเลยพวกมึงอย่าไปกลัวดิพวกเราเป็นสภานักเรียน Oh Rayon is so cute มึงอะต้องทำให้มันรู้ว่าเราเป็นสภานักเรียน So does Rayon I love Rayon's glasses มึงก็เรียนไม่จบอ่ะ ผมไม่ได้อิจฉาพวกมันหรอกนะ แต่พอหน้าหล่อบ้านรวย This makes sense for Rujin I'm sorry like สูงสุดนักเรียนทุนอย่างผมจะไปทำอะไรได้ แต่ด้วยอำนาจในมือผมตอนเนี้ยบอกเลยว่าเจอได้ ขอโทษนะยูโรเราขอถ่ายรูปยูโรได้ไหม Oh thanks Euro พอดีเราจะเอาไปลงช่องตอกโรงเรียน ถ้าจะเอาแค่รูปทำไมไม่ไปแคปในไอจี Ew ชอบก็บอก หลงตัวเองไปปะ Ew I already hate Rujin's character like ถ้าอยากให้ why รูปยูโรมาลงก็เห็น Okay and เล่น they're enemies to แต่เห็นยูโร lovers พูดแบบเนี้ยแต่ว่าไม่ลงดีกว่าไปเถอะเตยไม่ต้องไปโปรโมทคนหลงตัวเองที่ไม่มีน้ำใจแบบนี้หรอกเสียเวลาเปล่าเชี่ยอุ้ยอ๋อเพื่อนยังไงเนี่ยมึงและเดินไม่ดูทาง So you were looking at your phone งั้น like กูขอโทษเหรอมึงก็เขียนลงบักเก็ตลิสต์ของมึงดิ มองหน้าเหรอต่อยกูดิ Now you knowing what it ข้อมูลเหรอ Oh ถึงต้องมาทำอะไรแบบเนี้ย not that don't do that like ตอนแรกกูก็คิดนะ
บักเก็ตลิสต์อันเดอร์20อะไรของมึงเนี่ยปัญญาอ่อนแต่กูว่ากูได้ข้อแรกแล้วว่าเนี่ยสามารถเจริญเติบโตได้ยังไงนะครับกระบวนการนี้ มึงเตรียมตัวส่งท้ายม .6 ด้วยความชิบหายได้เลย ครับ เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง ฮะ ใช่เหรอ ชิ้นสภานักเรียนรับจ้างทำกันบ้านและส่งโพยข้อสอบ อ้าวประธานครับโควต้าเต็มยังอยากสมัครพี่ด่าคนที่เรียนกับพี่ว่าโง่เหมือนควายได้ไงวะ น้อง มันไม่ใช่แชทจริง ประธานสภาหาอะไรวะคลาสเรียนที่เหลือทั้งหมดของผมอะผมแคนเซิล เราบอกแล้วไงอะว่าอย่าไปเล่นกับพวกนั้นอะเราเลิกทำสิ่งนี้กันดีกว่าไหมอะกลับไปเรียนกันดีกว่า ยอมยัง I'm not bullying him ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ มึงต้องภูมิใจนะ มึงเป็นบักเก็ตลิสต์ข้อแรกของกูเลยเฮ้ยนั่นเรียนมึงหายหมดแล้วนี่ มึงจะเอาเงินที่ไหน I mean you should have seen that coming กู sir เพิ่ง like รู้ว่ามึงฉลาดแค่ในห้องเรียน ชีวิตจริง มึงก็ไม่ฉลาดนี่ มึงไม่มีทางชนะกูหรอก oh I hate his character so bad สะใจแล้วใช่ไหม oh my god I hate his character so badly like already จะทำอะไรก็ทำ oh my poor baby why you do that to Patchy I don't know how I feel about this. Like I don't like the whole bullying. Like oh, like I'm bullying because I like you. Like or I feel bad if I did all that. เธอเป็นนักเรียนทุนและเป็นประธานสภานักเรียนผอ.ไม่อยากถึงขั้นเอาเธอออกจากตำแหน่งประธานสภานักเรียนแล้วก็ทุนที่เธอกำลังได้รับอยู่ในขณะนี้ ขอโอกาสให้ผมแก้ตัวได้ไหมครับ Of course you're คุณอา พัชระ และนี่ถือเป็นบทลงโทษของเธอ they have to tutor them ทุกเย็นเธอจะต้องติวหนังสือให้กับยูโร Not จนกว่า this ผลการเรียนของยูโรจะดีขึ้น ผมไม่ติวไอ้หมอนี่หรอก ถามนี่ยังว่าอยากติวให้ไหม ติว อยากติวให้ก็ตามมาดิ มึงทำเป็นสอนกูไปไม่ได้หรอกวะยังไงมหาลัยกูมีที่ไปต่ออยู่แล้วอะ ไม่ เรารับผิดชอบต่อคำพูดของตัวเอง เราจะทำให้ยูโรเรียนดีขึ้นให้ได้ เข้าใจไหม เลิกพยายามเถอะ ไม่ It's kind of giving me like boys in love with like the tutoring like aspect ยูโรคะแนนไม่ดีขึ้นสักทีอ่ะ นี่ก็สวยด้วย เข้าใจปะ เรียกแต่ยูโรหยุดเรียกได้ปะ ให้เราเรียกว่าอะไร เรียกมึง ไม่ งั้นเรียกยู ก็ได้ I think that's something only his like close friends call him or like คือ เราเข้าใจนะ เรื่องเรากับยูอะแต่ช่วยวางมันลงไว้ก่อนได้ปะเรื่องเนี้ย เราตั้งใจมากจริง oh my god Patchy little cutie little tootie like oh my god เราไม่อยากทำเหมือนแค่ผ่านๆไปอะWhat's up bro I know he already joined the Monday, right? But like I was not expecting to see him in a series, and also like with Wave. Also, Pete is here, so I'm just like, where are we going with this? I can't. ไม่เห็นบอกกูมันกลับมาตอนไหนวะ ไม่เจอตั้งนานนี่ตั้งใจเรียนเรา Oh my god, no, T. Why are they doing this to all my children, like all the babies? ตอนเนี้ยมึงต้องเป็นอะไรสักอย่างแล้ว เป็นไรมากปะแค่ม .6 คิดอะไรเยอะวะ มึงก็คิดบ้างนะ bro just think Ooh, sorry, that was hot. โอ้ยมีพี่น้องอย่างมึง มีตัวจีนมาเพิ่มอีกคนว่ะเลิศเลยแหละ เลิศเลยแหละ แปลว่าอะไรวะ เอาไปเรียนต่างประเทศมาเผื่อไม่รู้ แปลว่า very good Cute เดี๋ยวนี้มึงคบกันแปลกๆแบบนี้เหรอวะ เฮ้ย เราเคยคบกันหรอ มาบอกว่าแปลกอะเลิศเลยแหละ Okay. They're teasing us with that though. ติวมาถ้าไม่ตั้งใจจริง What's the point? Yeah, like กูอยากติวเรื่องอะไรก็แปลว่ากูอยากติวป่ะ ถ้ามึงพูดอีกคำหนึ่งกูจะไม่ติวแล้วนะ งั้นก็ขอโทษมาก่อนดิ
กับทุกเรื่องที่ทำโทษ อะไรนะ ไม่ได้ยิน โทษ พูดอย่างนี้ไม่ติวให้นะ หางเสียงก็ไม่มี ขอโทษครับ Oh my god, I can't. I'm not gonna be able to handle these two. Like, so cute. I'm also, though, honestly, though, I'm not a big enemies to lovers. Like, I wanted to see like them be like friends turn to lovers, but พาเรามาออกงานสังคมทำไมเนี่ยถ้าอยากให้ติวต่อก็ตามมา อย่าไปคิดมาก they look so cute in their little suits. เฮ้ยอายุเฮ้ย แต่งตัวดีเนี่ยเวอร์ What was that? ไม่เจอกันตั้งนานเลยเฮ้ยไม่เหรอมาด้วยพาเพื่อนมาเต็มบ้านเลยเนี่ยคนนี้ชื่ออะไรอ่ะโอ้เนิร์ดขึ้นมาตั้งนานแม่งใส่ No, why are there so many? They're teasing us with all these ghost ships because we had a Pupa Rayon ghost ship, we had a Pete Rayon ghost ship. Like, what is going on? Like, เฉยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลย เฮ้ยมันเดิมอะไรวะ he's like, ไปไหน what's ส going รุป on? ให้เรามาที่นี่ทำไมเนี่ย แต่วันนี้มึงแต่งตัวน่ารักนะ Oh my god, it's too much. It's too much. One. It's too sweet. Like the cute moments are sweet, but like the bullying, I'm still not past the bullying though. Like, don't be mistaken. Like, he's gonna draw on his face. Or does he have his own bucket list? And what is all his bucket list? It's gonna be about him. กูได้แบ็คเกอร์ลิสต์เพิ่มมาอีกข้อละ จากชีวิตผมที่มีแค่ Okay. เรียนติวหนังสือทำงานหาเงิน ยินดีต้อนรับ ใช้ชีวิตม.ปลายโคตรไม่คุ้มเลย เดี๋ยวก่อนไปไหน Yeah, it's giving a little bit of ไม่เคยเที่ยวไม่เคยไปกินหมูกระทะหลังเลิกเรียน it's kind of giving a little bit of boys in ไม่ love. เคยดูว่าสยามมีอะไรอร่อย นี่ชีตได้ออกไปใช้ชีวิตกับเขาบ้างไหมเนี่ยทำงานไม่หยุดขนาดเนี้ย ทำงานก็ใช้ชีวิตไงพี่ เวลามันไม่เคยคอยใครนะชีต มึงเกิดแต่งเพลงรักวะ จะแต่งเพลงรักก็ต้องมีความรักก่อนปะ Who said he wasn't ถ้ามึ in งรู้ก่อน love? ว่ามึงเนิร์ดกูคิดว่ามึงอ่อยกูแน่ Ooh, they look good. มีอะไรให้ดู อะไรวะ What? What was? Oh, cute. Oh, this is ถ้ามึงทำ bucket cute. list ของมึงครบแล้ว มึงช่วยทำของกูด้วยได้ไหมขอแค่ลิปเดียวกู That's it. I wanna. Oh, this is kind of cute. Minus the bullying part, but the rest of it's really cute. I can't. สั่งอะไรดี ครับ เอาแบบที่คุณชอบดื่ม ทำงานอยู่ครับ งั้นเอาช็อกโกแลตเย็นไม่หวาน Yay. เพิ่มสลับใส่บราวนี่ด้วยนะ ได้ครับ รับออเดอร์นะครับยังครับ Sir. He gonna make it so complicated, isn't he? ขอบคุณครับ How are you gonna drink that many drinks? เบื่อทำไมต้องทำงานด้วย ต้องหาเงินไหม จ่ายให้เท่าไหร่ปวดรวยอีกแล้ว น่าจะ จ่ายได้จริงๆ ไปทำงานหรอก ไม่ทำได้ไหม เป็นใครอะมาสั่ง ไม่ใช่ผู้จัดการสักหน่อย แล้วอยากให้เป็นปะล่ะ รวยมากก็ซื้อเลยดิ ซื้อแล้วจ้า บอสยูโร เป็นเจ้าของร้านนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วจ้า You're kidding. งั้นผมขอใช้สิทธิ์เจ้าของร้าน I love Johan from Forever Your. He said, I'm gonna buy the whole cafe. I'm weak. Cute. Okay, yeah. Again, aside,
aside from the bullying, like I do really think it's cute. But the bullying, I'm gonna be like, I'm gonna be already frustrated. I know I'm gonna be so annoyed with Rujin's character, and I'm just like, no. But that's 'cause, like they can give off that vibe, I guess. Like they do like to bicker a lot, and then we already are gonna see that in Mr. Fanboy. So I guess it's not too surprising that they're gonna go this route, and also a high school series in general because they're so young, so they can still like pull it off. But was not expecting to see T. Was not expecting to see Pupa. I'm like, what are y'all doing here? And then also again, them teasing us the T wave and then the P Rayon or the Pupa, whichever. If you're a Pupa Rayon stan or a T, what's it called? P Rayon stan. Like the way they teased that, I'm just like, what are we doing? Like, is that supposed to be like? So again, because, and then I think there's also like Pupa, Teddy, I think too. So I'm just like, there's a whole bunch of like ghost ships like going on right now. So the fact that they're like doing that, I'm just like, now y'all playing with our feelings like that because we're just like, who chose who? We need to know. Like, but yeah, but other than that, like really cute. Obviously, I know I'm gonna be really annoyed, but I am excited to see like their chemistry as well in Mr. Fanboy because it's definitely gonna be like fueling for this series because that's the vibe, like their vibe in. As those characters in Mr. Fanboy is like very much like kind of if they do make them a ship, it's gonna be like enemies to lovers, I would say. So, but yeah, again, it does give me a little bit of it is giving me a little bit of boys in love with the tutoring, like working all the time and not really enjoying life aspect, and then the rich, not serious like about studying kid is gonna like be the one to like, teach him about that. It's giving very much that. So I'm like, it's a good start for them, honestly, though. Like we've seen them in other things, like separately, and then so to kind of see them as like that be their first like main show as a ship, like I'm intrigued. I will say that. But okay, this is gonna be I think North Otto's series. So I'm just like, where are we going with this? Because I did see like the thumbnail, and I'm just like, okay. ไม่อยากดังมีงานเยอะ Oh my god, no! Why are they doing that? No! That's crazy. Oh my god, no! Why? Not them putting him in a sheep house. That's crazy. ยกเลิกเหรอครับ ถ้าอย่างนั้นให้เจนช่วยดูแลงานอื่นก็ Oh ได้ my นะค god, รับ not my brother, ให้ดูแลดารา baby! ในกองถ่ายก็ได้ Oh my god. No! Why are you trying to do that to us? Like, they're all disappearing. Because he didn't. Not him framing him for that whenever he's the one who's like trying to take advantage of him. Like, what the? เรื่องโกหกพวกนี้ทำลายชีวิตผมพังในชั่วค่ำคืน ทั้งที่ผมพูดความจริงแต่กลับไม่มีใครยอมฟังเลย Oh, he almost got hit by a car? And let me guess, it's North's character. Ooh, come on. Oh yeah, he dyed his hair blonde. ถนนแบบนี้อยากโดนรถชนหรือไง ขอโทษครับ อาจารย์ผิดเอง รถคุณเป็นอะไรหรือ Why are you worrying about the car, like, sir? Oh, I don't know how I feel about the hair. คิง ราชา อัครเหมสกุล คนรักเก่าที่เคยคบกันนานถึง 4 ปี ก่อนจะเลิกรากันไป Oh, of course. Of course. Oh, I like him so much better with his black hair, not gonna lie. Like, เรากลับไป ถ้าจะให้เฮียกลับก็กลับไปด้วยกันดิ เฮียจะให้เจนกลับไปนั่งคิดมากว่าวันนี้เฮียจะผิดนัดไหม ปล่อยให้เจนนั่งกินข้าวคนเดียวทั้งที่เฮียไปกินข้าวคนอื่น จะให้เจนกลับไปทำไม ทั้งที่กลับไปคบกันน่ะ ก็เหมือนเจนอยู่คนเดียว เฮียจะไม่ทำอีกแล้ว ให้โอกาสเฮียได้ไหม เจนเหนื่อยแล้ว Aww. Come on, Otto, acting is so rough. มากขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ แล้วหลังจากนี้1 ปีเฮียอย่ามาให้เจนเห็นหน้าอีกแม้แต่ครั้งเดียว Oh, and so it's been like 4 years instead of 1 year. และ1 ปีผ่านไป Oh, it's been a year. Okay, okay. ผมก็ได้เจอเขาอีกครั้ง เดี๋ยวทำแผลให้ เจนไม่เจ็บ ไม่ได้ถามว่าเจ็บไม่เจ็บ Oh.
Also, not ให้ everyone บอก does. ว่าจะทำแผลให้ขึ้นรถหรือต้องให้เฮียหิ้วขึ้น Oh, I mean. จนเดินเองได้ I think it's just because maybe the eyebrows are dark too, and I just don't like it. มือกูไม่ได้ยาว2 เมตรนะหมวย ยื่นขามา Oh, now I'm calling him จน boy. เฮียมาทำแผลให้นี่ โอ้ยเจ็บ So yeah, why are you like? He's going. โทษวันหลังเดินก็หัดดูทางมั่ง ยุ่ง So you put that band-aid on so wrong, like, but that kind of annoyed me. It's like, why are you being obsessed with his legs in this world too? Like, I can't with you. Ah. จะให้เฮียไปส่งไหน ไม่ต้องเจนกลับเองได้เฮียปล่อยเจนไว้แถวนี้แหละ He's lucky in the car. Yep. Classic move. งั้นไปคิงบาร์ ตัวเท่าหมดหัดกินเหล้า จนจะไปสมัครงาน สวัสดีครับ มาสมัครงานครับ สวัสดีค่ะเฮีย ดรายมาร์ตินี่แก้วหนึ่ง เฮียจะตามเจนมาทำไมเนี่ย กลับไปดิ He เจ้าของ owns. ร้านก็ต้องมาดูร้าน Yeah, I'm like. ลิน ไม่มีมือไง แล้วลืมมือไว้ที่บ้านเลยไง ถึงลินให้กันไม่ได้ จะไปไหน เฮียคงไม่รับเจนเข้าทำงานหรอก เฮียได้พูดแล้วเหรอ เจนจะทำให้บาร์เฮียพังยับเลยคอยดู เอาเดเฮียหาเรื่องใช้เงินอยู่พอดีเลย ไหนลองพังบาร์เฮียเหมือนที่ปากพูดหน่อยดิ เฮ้ยเดี๋ยวนี่มันน้องดาราที่เป็นข่าวนี่หว่าใช่ไหมนี่มันเด็กนั่งดิ้งเลยเหรอน้องมานั่งกับพี่ดีกว่าไปเร็วเหมือนนั่งร้านเดี๋ยวพี่เล่า No one said this was a host bar. Like, is it? ที่นี่เราไม่อนุญาตให้เด็กเสิร์ฟมานั่งด้วยนะครับ Yeah, this is not a host bar. กูจะเอาอ่ะมีปัญหาป่ะ Excuse me. He's like, I own this bar. Like, yeah. กูรองเท้าเนี่ยยัดปาก Ooh. Why are you here now? No, you're gonna be a bad guy. No. Oh my god, why are all the babies like? Oh, is this his like side? Like, or like his? Oh no. Oh no. What are we doing? แทนคำขอบคุณที่เคยช่วยเจนจะได้ไม่ต้องติดค้างกันอีกแล้วถ้าไม่อยากกินก็ทิ้งไปได้เลยนะ Oh my god, his little cute pink overalls. อ้าวมาพอดีเลยเฮียเขาอยากให้เราใส่ชุดตามเทศกาล Oh my god, he's gonna be traumatized by that. ฉันเห็นว่ามันน่ารักดี แกน่าจะใส่เข้านะ กลัวอะไรแค่กี่เผา ดาราเขากลัวอะไรกันอย่างนี้หรอวะ Not him wearing it. I'm weak. เร็ว I am weak. ไม่ ๆชุดกี่เผามีอะไร Are you scared ใคร of ทำ me? ให้มึงกลัว Oh. สนใจอยากจะทำงานกับแพทย์หนังต่างประเทศไหม สนใจครับ That's crazy that they put like what? ถ้าสนใจเนี่ยมันก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนหน่อยนะ ได้ครับ เจ้าสัวจะให้ผมทำอะไรครับ Like. Not you grabbing him. Excuse me. ไม่รู้จะดิ้นอะไรกันนักหนาแค่ข่าวยอมให้เอาก็จบแล้ว ไม่อยากดังมีงานเยอะๆ Oh, I hate it. กูอยู่ตรงเนี้ยขอความช่วยเหลือกูดิ กูดูพึ่งพาไม่ได้อะ กู
กูดูปกป้องไม่ได้อะเจน I gotta kiss you. แต่งงานเป็นเมียกูซะเถอะมึงอะ Uh. Is that why there's like red? อ่ะใครโทษที่ทำลูกวาดตกใส่หัว I'm getting to see those high schoolers. Oh my god. แล้วก็ให้มันชื่อว่าหูยาวด้วยหน้ามันโง่ดีอ่ะ เห็นว่าหน้าเหมือนกันดี คือจะบอกว่านี่หน้าโง่อะ Oh my god, they look so เป็นแฟน cute. กันนะ ถ้าตกลงตอบกลับมาด้วยนะ They leave it there and like leave. ตกลง Oh. And you can see where they spray painted his hair with the black. ชวนกับเจ้าของวันเกิดกัน Oh my god. สุขสันต์วันเกิดนะครับเฮีย Oh, why are you here? Like, oh, it's so sad, like, seeing all... ไม่ของวันเกิดเฮียแล้วเหรอ ไม่ให้เฮียเป่าเค้กนั่นเลยไง เจนรีบอ่ะ เลยลืมเอาเทียนมา Oh, that's นี่ไง cute. เป่าเค้กได้แล้วเห็นไหมคะ เจนขอให้เฮียมีความสุขมากๆ ขอให้เฮียถูกอกกอดด้วยความรักในทุกวัน รู้ไหมเฮียเราฟังจากปากเธอมาตลอดเลยนะ 1 ปีที่ผ่านมาเจนก็ไม่เคยหยุดรักเฮียเหมือนกัน เฮียได้ยินนะ Oh no, like, what were you... ขนาดนั้นตัวเล็ก No, not too... I'm dead. I เจ can't. นตัวเล็กตลอดแหละ Ah! I can't. ไม่น่าเชื่อนะคนอย่างเธอเนี่ยมาทำงานในที่แบบนี้ Oh, good lord, why are you here? This is not that like kind of place. อาจารย์ไปสั่งน้ำสิลูกค้าเขาทำไม ทำแบบนี้มันสมควรไหมเจน He's like, I have my reason. Like, don't be like... ร้านเต็มแล้วครับ เชิญร้านอื่น No use. Also, this is a grown-ass man trying to pick a fight with these, like, young adults. Like, for me, like... เฮียใจร้าย เจนอยากลองกลับมาคบคุณดูอีกสักครั้งไหม กูสัญญาว่าจะทำให้ดีกว่าเดิม เฮียยังอยากรักเจนอยู่อีกเหรอ ยังมีอีกหลายคนที่อยากรักเฮีย มึงจะหนีกูไปอีกแล้วเหรอเจน มึงหนีกูไปเป็นปีอะกลับมาคราวนี้ คิดว่ากูจะปล่อยมึงไปไหม Oh. Okay, that was a jump. What is it with freaking Monday and feet? Like, I'm sorry, like, why? Like, what is it? Like, I can't. Oh! Okay, like, okay. รู้อะไรมั้ยตอนเนี้ยเจนอยากต่อยหน้าเฮียให้ปากแตกไปเลย เอาดิขอเน้นๆเลยนะ แลกกับการที่เฮียได้จูบเธอจนปากแตก เป็นไง ต้องโกง I want to know what TT had to say about this. Like, I'm not gonna lie, like, he was probably like, oh my god, like, that's my friend. กลับมาคบกันไหม Also, I'm sure ผัว freaking ที่ดีคือผัวเก่า North was losing it, like, too. ไอ้เฮีย I can't. Of course, leave it to them to always be like, you ain't seeing the kiss, we're cutting it off. Unless like unless like they've already done it before, then you get to see it. If not, you're cutting it off. But okay, very much that. Like they do give off that like very much like kind of like more sultry kind of like vibe. So I'm not too surprised there. But
it's a lot. Like again, them kind of showing a little like the darker side to like show business. Like we've seen it in the other series too that they dropped for this. So I'm like not too surprised with that. Like, but I'm like also like not even using our baby Otto, but it could be like because Otto has like been in the industry like or has tried to be in the industry for so long, so maybe it's like easy for him like to relate to some feelings of like wanting to make it, but then not like getting to that point or not having like the chances, I guess. So there's that, but also like not North being a bar owner, like okay, come on North, like stepping it up there, okay. But yeah, I think I really like him better with his black hair. I don't know, it's just thinking about the platinum blonde with the dark eyebrows that's not my cup of tea, but I will admit it does change his image a lot. He does look a lot more like fiercer, I guess, a little bit more like of a kind of like that like more like of a punk, I guess, in the way you could say, like, or kind of like like the like bad like bar owner, you know what I mean? Like, it gives that vibe. So there's that, but okay, like interesting. Like it's how so far everyone like from the new like gens, like each one is like very like befitting of them. So I really do appreciate that about seeing like what stories they end up giving them for like the pilots, because you're like, oh yeah, like you're not like too like caught off guard because you're like, yeah, like, this kind of suit them. Like I guess they really do take into account like what like image they give off before they like decide on like what show. But I think next should be like Unknown Lover, like the actual. So I'm like, hold your horses. So okay, yeah, I'm not prepared because like we have been waiting for this pilot for the longest time, and we're finally getting it. And I mentioned before, I did read the book, so I was a little bit my mouth was dropped, like my jaw was on the floor every time I kept reading a chapter for the book. So I'm just like, where are we gonna go with this? Like I'm not prepared to see Tomas and Gong in that light. Like I'm scared, but also like, oh my god, like I'm curious to see like how they're gonna do. But we're just gonna go ahead and watch. Like also another Aichi original. เขาสอนผมทุกอย่าง Oh, the lighter. Ooh, come on, black and white. รสชาติของบุหรี่รสชาติของเหล้า Oh my god, not him being like a taste. ของริมฝีปาก Oh my god, what is that? No! Why are we doing these women shots? Like, I can't. สัมผัสของการกอด Ooh. Okay. Ooh. เราทำทุกอย่างด้วยกัน Ooh. Not the gasps, I can't. แต่เขาไม่ได้เป็นแฟนของผมด้วยซ้ Nothing like him dropping the bomb there, like. Ooh. ำชื่ออนุ You see what I mean? Like, if they're already established it and they already have kissed, they're gonna show it in the pilot. If not, then they're like, you have to wait for it. ถ้าคุณพบว่าแฟนของคุณที่คบกันมานอกใจคุณครั้งแล้ว Also, who's gonna be your ex-boyfriend? I'm curious. มาบูไม่อยากอยู่แล้วอ่ะคุณจะพยายามทำให้ทุกอย่างดีขึ้น Ooh, I like the jazz music. มาที่คุณกำลังท Ooh. Ooh. We all know they just shot this like not that long ago, so. Come on, jazz, like sultry kind of. Ooh. Oh, sorry. I thought my friend was back there. Ah, God, the English. Y'all know how I feel when Tomas speaks English. Whoo! Like, Lord have mercy. Like, I'ma die. I'ma die in this show. Like, watching that show, I'ma die. Like, like I lost it a little bit there. Oh, sorry. I thought my friend was back there. They usually play loud music like this too. It's okay. Are you Thai?
Would you like me to speak Thai to you? Can you speak? Oh my god! ชื่อว่า Now blue. Oh, I love how they ยิ shot นดีที่ this. รู้จักอยากให้ช่วยอะไรก็บอก ตั้งแต่ที่ได้เจอเขาชีวิตของผมก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป Ooh, come on, Miss Batty. Okay, come on. Oh, this is him like getting like followed. Yeah. Hey, Ooh. we'll be hungry later tonight. Jasper and Justin are waiting at the bar. Lord You wanna have go grab mercy. something before we go home? Like, guys, like as if he couldn't get any finer. Like the English with this hair, like the fit. ไม่เลยอ่ะเล่นถูกคนเป็นบ้า ส่งอยู่หน้าแกล้งนี่ แล้วผู้หญิงคนนั้นอ่ะ ส่งกลับไปแล้ว Oh my god, I can't. There's too many familiar faces that we've seen so many far. Like, what are we doing? But it makes sense because it's supposed to be like an Aichi original, and I'm pretty sure Moss and Bang joined Aichi's like actors, so shouldn't be surprised. But I'm gooped and gagged. He's like, oh, but yes, come on. Yes, we love it. We love the fit. จะไม่ได้เจอกันอีกตั้งนานเลยเนี่ย Instagram เราก็หัดลงรูปลงสตอรี่ให้พี่ดูบ้างนะ พี่ก็อยากเห็นรูปเราบ่อยๆ โอเคไหมคะ Yeah, what are they, like? He's trying to be like, yeah, he's like, คน it's เรา not. จะถ่ายรูปอะไรได้บ้างวะ Just the water and the apple and whatever that is. Oh my god, I'm giving myself a headache. This is going on. Oh, the outfit from the freaking poster that we saw last year. นอนไม่หลับอ่ะ อยู่ชอบผิดตอนเด็กแล้วเนี่ย เฮ้ย ไม่เป็นไร เอาเลย เอาไปเถอะไอ้ซื้อมา2 อันนะ Oh my god, Lord. Like, he looks so good with this hair. คุณแต่งตัวเก่งอ่ะ Oh, not us doing this in the dark. คุณเรียนแฟชั่นมา Oh, also, they haven't shown us who's playing Jasper, so I guess they haven't. ไม่ชอบแต่งตัวหรอ They don't want to give it away too much. ก็อยากอยู่นะ แต่ ถ้าแต่งไม่เป็นนะ งั้นครั้งหน้ามาลองแต่งด้วยกันไหม This is so cute. I've been wanting to go reread the book after I was like gooped and gagged. Like, I do not need to be rereading that book. ยังมีสไตล์ไหนที่ชอบป่ะ แบบคุณมั้ง วิธีวัดเอวอะเดี๋ยวลองเอาไปก่อนได้นะ ไม่เป็นไรกันได้ I mean, like, yeah, like, I mean, we know like his preferences, right? We both of their preferences, right? But like, if you weren't attracted to him, like, you wouldn't be so bothered about like him changing in front of you, you know? But you clearly like, บอกบางจริงด้วยขอรู้เลยนะจับเสื้อให้หน่อยดิอยากลอง track pants ไหมหรือลองเป็น side note เลยนะ God, the like whispery tones of this, like, why do you have to be so quiet? You're just in the closet, like, you know what I mean? ชอบไหมอะ I don't think we're talking about the clothes, are we? ชอบนะ น่ารักอะ Lord have mercy, this show was gonna kill me. ถ่าย Like, รูปให้เราได้ปะแฟนเราอยากเห็นนะ he's like, he's like, ได้อยากถ่ายไหนอะ
Like they're just giving us the whole like first chapter of the like essentially like the first like. ลองนั่งดู Like good lord, like why do we keep whispering in this damn show? Like oh my god, I can't. Like also like the fact that this is 14 minutes like it's crazy. Like a lot of these have been 14 minutes and I'm just like you're just giving us the whole like show. I mean, do you really have to like go and like touch him? Like you could just tell him what to do. Like, Is she cute? and this work like. แต่งตัวเก่งแล้วอะถ่ายรูปให้พี่ดูบ่อยๆเลยนะ I'm like trying to like figure out who the voice because like. พี่ต้องไปละต้องพาเพื่อนไปหาอาจารย์ที่มอ โอเคครับ I would be gooped and gagged. I would be gooped and gagged if they use Poppy to be like his ex-boyfriend. Like I will be gooped and gagged because we have seen him play a character like that. Sir, how do you forget? Does he sound like him? Like, I don't know. Y'all tell me. Like, ไหวปะเนี่ย yeah, so you're about to fall into the street. ไม่ไหวแล้วกลับบ้านเถอะ ไม่เอาอ่ะ ไม่เป็นไรอันว่าก็ถามอะไรหน่อยได้ปะ อะไรอ่ะ นายเป็นพวกเพลเยอร์เหรอ ไม่ใช่ ที่นี่เขาเรียกว่าแคชชัวร์รู้จักป่ะ He's like, whatever. เขาสั่งเราอยากรู้เดี๋ยวเราให้ฟัง ไม่ได้อยากรู้ขนาดนั้นอ่ะ อย่าให้ดีนว่าอยากถามเรื่องนี้แล้วกันไม่งั้นจะขอคิดว่าอยากรู้เพลงนะ Lord have mercy. Oh. Nothing wrong with คน girl. บอกอยู่ว่าอยู่เป็นคนยิ้มสวย อันว่า คุณบอกว่าอยากถูกอ่ะ Oh god, I can't. Can I? Oh lord, para matar like the. Oh my god, para acabarlo, like Jesus Christ. Ah! Have something to say at the end. Oh, I love like how like the wide shot of it all. Dang, this is might as well just be the first episode. Like, not gonna lie. Although not all of this happens in the first chapter, but like. Do you wanna go party? แล้วแต่คุณเลย พรุ่งนี้วันเสาร์ไม่มีเรียนอยู่แล้ว Okay, let's go then. ก็แต่งตัว He's mad at me, they're gonna make him use, they're gonna kill me. Like, if y'all thought I was annoying, like, in this, when the actual show comes along, I'm gonna be, y'all aren't gonna be able to stand me. Yo, Blue, come on. Nick!
I haven't played this. So like a lot of people were right though. Like everyone was thinking was Nick gonna be in this series. Oh. ของริมฝีปากสัมผัสของการกอด Oh, not the blue lighting. Oh my god. The person who came with you today. เราทำทุกอย่างด้วยกัน Who was that? What are you doing here, sir? Oh my god, the amount of people in these. Oh my god, it's it's like, what's his name from freaking Boy? That's who it is. Like, Is he the reason why I seem invisible to you? it's because you have to have the English speakers, right? So that makes sense, but like. He's the one I want to commit to. Like you once did with me. แต่เขาไม่ได้เป็นแฟนของผมด้วยซ้ Oh my god. Oof. Yee, I'm so excited. Oh, not y'all taking off y'all shirts. Oh my god, the bridge, like, from your, like, you know, like, it's kind of a little bit like your sky, they have the bridge in the background. คิดว่าจะปล่อยให้หนีไปง่ายเหรอ Oh. เมื่อวานคุณไม่ใช่เหรอที่เป็นฝ่ายหนีอะ นี่ไงไม่หนีละอยากทำอะไรบ้างล่ะ Oh. For all of the people that were saying, Thomas Gong are not gonna be able to do that, like, or P-Cloud's not gonna be able to give us what, like, the vision, like, I need y'all to eat y'all's words because they did the dang thing. Like, that was great. Like, I'm really, really excited, but I'm also very scared because there were a lot of, like, moments of these that happened in the book. And I'm just like, the book, y'all. Like, if y'all have read the book, y'all know, like, how far it goes. And, like, and I'm just like, oh no. Like, I am not prepared, but I am also very much, like, I'm excited to see, like, how Thomas and Gong are gonna serve for this. Like, I am ecstatic. Like, we've been waiting, like, basically, like, the poster, the image of the poster, like, I think that basically, like, seeing that and then finally seeing, like, the pilot for it, it basically sums up or just, like, the vibe. Like, it basically spoke for itself. Like, it really captured, like, just from that picture, like, from that poster, it gave off, like, immediately, like, the energy for this, like, pilot, which is crazy because that's just a picture, right? And this is, like, the pilot, so, but that's just my opinion. But yeah, the amount of cameos that they are giving us in these, and I know not all the time, like, are they gonna actually be the people? Like, sometimes they just do it to, like, cast people because that's who they have in mind at the time, or, like, it's for, like, the pilot because you don't know how long it's gonna take for them to actually film the show. But even so, like, I am gooped and gagged with how many people, like, they've got to, like, which again, I don't know. I don't think. Oh, what is I forgot what the name of the company that the Gel Boys are under. I don't think they're underneath like Aichi. Like they're not Aichi actors, but still, like I think isn't his name like Leon or something like that? Maybe is it Leon? I think maybe it could be. I'm not. I could be mistaken, but yeah. Oh, and Tomas, like Tomas with the English is gonna kill me. Like I'm gonna die. Like. I was so annoying, like, with the 1 or 2 episodes that we got of him in Your Sky. Like, I was freaking out. I was flipping out, like, every 5 seconds over him. Like, I was simping over him in that show. And this is gonna be no exception. Like, I'm gonna be dying. Like, again, it's making the Thomas Gong, like, stand in me, like, I'm revived again. Even though, like, you know, like I mentioned before, like, whenever, they are, like, one of my second ships that I really, really like. But once, like, a show ends for, like, them, I do keep up with them here and there. But the show, like, makes me, like, just fuels me and gives me more excitement, like, more. Like, you know what I mean? Like, I get more, like, amped up. So that's, like, I'm gonna be in my era with this show whenever they finally do start filming it and such. But, okay. Enough of that. We all know what's next, what the last series is. It's
Titi poor and I am scared because if this is what we got from Thomas Kong, like what is Titi poor gonna give us for their second series? Like I'm a little bit scared. Like I don't know what to expect, y'all. So เพื่อนสำหรับทุกคนคืออะไรครับ เพื่อนเรียน เพื่อนเล่น also the come on aesthetic. หรือ Ah! Not really a friend. Oh. ปิ๊กช่วยกูหน่อยดิไม่ช่วยกูหน่อยนะ Is he running from someone? Like what's going ควา on? มสัมพันธ์ของเราก็ได้เว้ย ทำไมชอบมีแฟนทีละ2 คน Oh! Not him being a yellow flag. Oh. ไม่ใช่เลยไม่ใช่แฟน ไม่ใช่แฟน แล้วก็ไม่ได้มีแค่2 คนด้วย How many people is it? Not you actually helping him out. มาห้องนี้นะจะรอดเหรอวะ มึงไล่คิดเยอะมั้ง เอ้าเจ้าชู้อะไรของแม่งยังไม่ได้ขอคูเลย ก็เพราะมึงไม่ชัดเจนแบบนี้ Yeah. Yes! Oh, sorry, like how did you not expect them to find you? Y'all were... Oh. He got smacked both sides. Ah! เทกูกันหมด เจ็บทั้งตัว เจ็บทั้งใจเลย I mean... มึงทำตัวเองอะ Facts, though. ต่อให้มึงไม่ได้คบใครมึงก็ไม่ควรคุยซ้อนป่ะ Unless they're aware of it and they know, you know? กูไม่อยากฟังแล้ว He's like, I don't want to be lectured. กูไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย แล้วกูพูดจริงนะ ต่อไปเนี้ยกูจะไม่มีแฟน กูจะเป็นเพื่อนมึงตลอดไป ก่อนนะ Oh my god, don't tell me that Poor's character has a secret crush on him. แล้วถามกูยัง If I want to be your friend. ว่ากูอยากเป็นเพื่อนกับมึงเปล่า Oh my god, no! You know what this is giving me? You know what this is giving me? It's giving me Theory of Love. And no, I don't want to go back to that realm of Theory of Love. Even though we know that, like, in Theory of Love, obviously, Gun's character had, like, a crush on Off's character for the longest time. And Gun's character didn't know, but you all know how that panned out. So I'm like, where are we going with this? I'm scared. Oh my god! มึงไม่อยากเป็นเพื่อนกูหรอ Oh, yeah, because like, what? ไม่อยากวะ Oh. นั่งเลยได้ปะ Oh my god! นั่งดิ ชื่อจ่ายนะหรือว่าเรียกจ่ายก็ได้ We get to see them as high scores again. It's so cute. เรียกแค่ชื่อเล่นก็ได้ กูชื่อปิ๊ก ปุกปิก กูเคยดูละครมึงตอนเด็ก โอ้ ดาราดังนี่ว่า เรียกแค่ปิ๊กก็พอ ได้ ปุกปิก แต่จ่าย cute ตอนนั้น ผมก็เป็นเพื่อนมันมาตลอดแต่ว่าเพื่อนแบบไหนวะ Yeah, what kind of... นอนตัก Yeah, like what... หัวแม่งทุกวัน Excuse me? Like, yeah, like... เพื่อนเฮียอะไร ชมกันว่าน่ารัก Oh my god. เพื่อนเฮียอะไร ชอบมากอดกันทุกที และเพื่อนเฮียอะไรทำกันแบบนี้วะ โอ้ยขี้เกียจซ้อมเว้ย ซ้อมกับมึงดิครับ Oh my god, if Save is in this! Stop! Oh my god! มึงจะได้แข็งแรงไง อยากเป็นไม่ใช่หรออัลฟา Oh my god, I love this! มาครบแล้ว เดี๋ยววันนี้จะมีสมาชิกใหม่มาเพิ่มนะ Bring in Save. Bring in Save. Bring in... Yay! Oh my god, stop! Yay! The besties! เพื่อนลีดคนใหม่ของเรา น่ารักช่วย Ah! เป็นลีดก็ดีเหมือนกันนะ Oh my god, I can't. สวัสดีเราอัลฟานะ เรียกเอาเฉยๆก็ได้ เราโอโซนนะ มันชื่อออส เชี่ยนี่ ทำเฮียอะไรปุกปิก เฮ้ย ลูกออสครับ ปุกปิกกูเรียกได้คนเดียวเว้ย กูเรียกว่าสนิทก็ได้ สนิทกูก็เรียกได้คนเดียวเว้ย เฮ้ย นะ Oh my god, I'm gonna be so annoyed with Titi's character, aren't I? Happy birthday to you Happy birthday Oh, but no, like I don't. Oh, not the dog cake. Happy birthday to you
ที่ฐานแล้วเปล่าเลยมึง อ่ะ นี่เพื่อนจ๋าเหรอ oh ใช่เพื่อน นี่แฟนกูอะ ผมชินแล้วล่ะครับ yeah 100% it's giving me theory of love and I'm like no I don't want to go back to that realm where I'm gonna be like I hate the other character like I hated Kai like so bad ดูดิ ขนาดอกหักไม่ยังไม่เศร้าเลย ไอ้จ่ายมึงเริ่มมีแฟนเนี่ยกูเห็นมึงคบใครแม่งไม่รอดสักคนคุยไปแป๊บตลอดนะ กูเลิกแล้ว ต่อไปเนี้ยกูจะไม่มีแฟน รอบที่ร้านล่ะ มึงดูไอ้ปิ๊กนี่ อยู่ตั้งแต่ปี 1ยังไม่มีแฟนสักคน Sir like why are you pointing that out มันยังไม่เจอคนถูกใจเหอะ ใครบอก อ่ะ มึงแม่งไม่เคยรู้เฮียอะไรเลย Oh my god it's the Your Sky campus เฮ้ยคุยกับใครอะเปล่าทำไมต้องยิ้มด้วยเปล่า what is yours so red oh I thought you took a picture of him stop no มึงอยากเป็นไอดอล no why is my baby in freaking Gun's position like from Theory of Love ว่าตอนเนี้ยความฝันหรือมึง oh my god ที่สำคัญกับกูมาก James and Yementor oh my god stop not them getting the Dex boys to be in here โอ้ไม่น่าเชื่อ มึงเป็นไงบ้างอ่ะ มาได้ไงอ่ะ กูแค่พูดเล่นเฉยๆ กูไม่คิดว่ามึงจะมาจริงๆ แล้วนี่มึงซื้อให้กูหมดเลยเหรอ fuck him fuck his character already ตอนนี้มึงเป็นไงบ้างอ่ะ Oh my god, if he's gonna be that character again, like what Kai was, where he was just like, oh, like I was doing all this to test you, I'ma lose my. แป๊บนึงอย่าเพิ่งออกมา I'm over it. มีคนดูแลอยู่แล้วเนาะ Ah! อันนี้มีอะไรกันหรือเปล่าครับ I'm over it. I'm over ผ it. มแค่อยากบอกเพื่อนผมว่า อย่าเล่นกับความเป็นห่วงของคนอื่น ไอ้สัตว์ Yep. Deserved. 100% deserved. I'm already infuriated. And then my poor baby Peep. กูขอโทษเรื่องเมื่อวานเว้ย แต่เมื่อวานมันก็ไม่น่ารักจริงๆนะเว้ย He wasted his time to do that for you and you said you weren't feeling good. Like แฟนใหม่มึงคงโกรธมากเลยดิ มึงใช้อารมณ์อยู่รู้ปะ Is he? Is he though? เริ่มงี่เง่าแล้ว กูงี่เง่า แล้วกูก็ใช้อารมณ์ด้วย เมื่อวานกูเลยขาดซ้อมไปหามึงไง กูก็ไม่คิดว่ามึงจะเป็นห่วงกูขนาดเนี้ย มึงแม่งไม่เคยรู้อะไรเลย Lord have mercy, I'm so infuriated. Why did I use this one? I was excited to see like theirs, so I queued it up last, but now I'm regretting it. กตัญญูทูไนท์ครับอยู่กับเทรนด์ Not Gatañu Tonight สุดในตอนนี้เลยนะครับผมตั้งแต่ยังไม่เดบิวต์ก็มีกระแสคู่มาแรงกันมากเลยนะครับ They're all ขนาดนี้เนี่ย not them getting the Dex boys. Oh god, I'm tired. Not them getting the Dex boys to be in them, and them basically being like, oh good lord, like a boy band. The whole basically like, I can't. What is this? ผมก็อยากรู้เหมือนกันครับ ว่าเคยเผลอคิดอะไรกันไหม He's trying to be funny, obviously, right? Excuse me? Like, what are we doing? อาบน้ำเป็นเพื่อนกูทุกวันเลยปะ เพื่อนเฮียอะไร What the yeah. เบื่อแล้วเป็นเพื่อนนะ Oh. ถ้ากูไม่มีแฟน มึงก็ห้ามมีแฟน I think he was also taking a picture of him too, no? There. He's like... not the feet. ไม่ไปได้ไหมอ่ะ ขออะไร ผมแค่ไม่อยากเสียมึงไป Sir, you're already gonna lose him because you keep treating him like shit.
พื่อนกันอะจูบกันได้ใช่ปะ The hands. Oh. เพื่อนกันห้ามทำอะไรบ้าง ต้องทำตัวยังไง ถึงจะไม่ให้ใครเข้าใจผิด กลัวให้เข้าใจผิดขนาดนั้นเลย เป็นเพื่อนกันต้องห้ามสบตาเกิน5 วิอันนี้ไม่น่าทำได้อะกูชอบมองตามึงเพี้ยนจัด ห้ามสกินชิปแบบทะนุถนอมจนเกินไป ห้ามอยู่ด้วยกัน2 คนบ่อย Y'all are together. Yeah, y'all already together in อยู่ private. ด้วยกันตลอด Yeah. เวลากูประท้วง หลอกลวง มันก็บอกอยู่ว่าเพื่อนกันไม่ทำงี้เว้ย งั้น Let's not be friends. ถ้าเกิดกูไม่เป็นเพื่อนมึงกูทำได้ทุกอย่างเลยใช่ปะ Oh my god, why is this giving me your sky? Like, with the way he's like leaning over him. มึงจะเอาอย่างงี้ใช่ปะ ทำไมอ่ะ จะทำอะไรกูอ่ะ Oh my god, I can't. Oh my god, this is too much. Why did I regret choosing this as the last series on here, but it's because I really was excited. I'm still excited, don't get me wrong, but it's just like it's giving me too much theory of love. And it again, I'm telling y'all, if they do the whole thing where like he knew the entire time that he had a crush on him and was just testing to see what he would do if he acted a certain way, I'm gonna be mad. I'm gonna be like, not this again. Like, I can't do it. Like, I thought we left that in that era, you know? Like, I was like, don't get me wrong, like, I did enjoy Theory of Love. I really did. But like, the Kai was so frustrating in that. So I'm like, if it's giving me like, obviously he's not a red flag, but it is yellow flag, I would say, borderline yellow to red. Because like, for real, like, how are you gonna do that? Like, that's your friend, but you're over here like, that's too much for me. But I will say I am glad to see that Save and TT Poor are in a series together, because like that's amazing. Like, everyone was asking for that. My friend was really asking for it too. She was like, oh my god, I really want to see them in a show together, because you know they're and Poor are friends. So like, getting to see that dynamic again in a series like where they play friends is great. And then bring in Save, yeah, like have these two ships together. I love it. And then all the Dex boys too, like still adding a little bit of that, like them wanting to be idols at the same time too. So it's kind of very befitting, I would say, right? So it's different, way different from like Dwang Kupta. So that's probably why a lot of people were like, why I think Didi was also saying that he wanted to try out like a role that was like not a red flag, but like not like also not completely green. And I'm just like, I can see it, but no, this is a yellow flag. This is what we call a yellow flag. Hence why there's yellow on the what's it called, friend benefit thing. Like, that's why there's yellow, because very much cautionary yellow, because sir, you're doing too much. And I'm like, I'm gonna be a peep defender in this series 100%, like, because I don't play that game. Like, I do not play like the whole like we're friends, right? But then you over here doing and crossing the boundaries of being friends, like, and that whole conversation that he had with him of being like, oh, like, I wasn't expecting you to drop everything. And I'm like, sir, that should tell you something. Like, he dropped practice for you and you said you weren't actually sick, but in reality you were with someone else. Like, I'm infuriated, I'm annoyed. I'm so annoyed. Oh my god, I can't. But I mean, it's gonna be nice to see a little bit more, again, a little bit different roles for them. Like, you know, they're maturing, kind of getting to, you know, try things out, like different things that we've usually seen them like in the more cutesy kind of like green flag vibes, or like kind of more again that cold kind of vibe. But I am excited. I am really excited, I will say. Like, it's gonna be a good series when it does finally like come out, right? But I'm sure a lot of us were left gooped and gagged, not expecting this kind of series. But yeah, we shall see what ends up happening with that. Obviously, like, I already know like what, like, as far as like where I stand already, like, and I kind of do want to read the book, not gonna lie. If it is a book, I don't know, but yeah, but overall that was like literally all the series. Like, and this is like literally like a 3 or 4 hour video, which is insane because I was not expecting it to be that long, even though there's like 18 series technically, or 17 that I watched. So, but so far, like, definitely
it's a good spread. I would say a good amount of like, you know, we're having more like the, you know, the realistic like side of like romance or like, you know, relationships between like, what's it called, a same-sex couple. Again, the more like mystical, like magical kind of like fairy tale-esque vibe, like well, we've already kind of seen them try to do with like the world making that they did with what's it called, with The Next Prince, and then obviously the more mystical kind of supernatural with Khemjira and Love Upon a Time, which was also kind of a little bit like world making there too, but also kind of showing a little bit more Thai history in that, and then, you know, again throwing in more of like the actual like kind of out there like series that are like, oh, that would never like, you know, kind of happen. It's more like, again, more like the rom-com-esque vibe. So it was a good spread. Like they did a good amount of like different genres that will keep you on your toes and keep you interested. But and then also like incorporating their newer artists too, because that's also why a lot of us get excited, because we're just like, oh, like what are they gonna do for them, because we've never seen them act in anything. So it's like, oh, like you're left curious like on how it's gonna go. But then I'm pretty sure like I would say the pilots that they did give those ships, like I think were very befitting of the couple. So I'm not too surprised, not too like, oh my god, like it's a good direction like to start off with for them, especially because they are going to be like new ships. So like they kind of, it's a good way to build experience for them, but also kind of like challenge themselves more, because a lot of them haven't really like acted a lot or haven't been really, you know, didn't get their start in acting. So yeah, overall was a great spread. Really excited. Definitely lost my like mind a little bit there, which I wasn't expected, because that's kind of why I ordered them the way I did, for where to build up to the end. But I am, again, really excited to see whenever these start to like workshop and all that, because they're really great. Like I really do, like I think I liked literally every single one. Like obviously I had my faves more so, right, but I think I really enjoyed every single one that we saw, because they all had something unique and different and something I didn't expect from the ship, like for the ship to give us, right? But anyways, that's where I'm gonna end this. I hope y'all enjoyed the video, and I shall see you in the next one.